biakkhawmnak tuisin thawk thlang ding kan si ruangah kan riahsiatnak, kan ninghannak, kan lungkuainak, kan harsatnak hmuahhmuah tanta in Pathian thu sungah thinlung zate, ruahnak zate thawn caan hmangtlang dingah nan zaten ka lo sawm. Bulletin kan neih zo ruangah a ṭulnak tete lawngah kan ding ding. Culo ahcun kan bulletin vek tein a zaten caan hman a si ding. Kan tikcu caan bulletin i um vekin sunnak ca a siartu ding pawl in sunnak ca liolio lawng in siarsak ding le cui sunnak ca an siar lai fangah puan a khuhtu dingin puan nan rak khuh ding ti tla sim kan thawk hlan ah ka duh. A dang tete sim fiang le sim bet a ṭulmi a um a si le kan sim sal leh ding. Bible casiarnak ka neih hnu ah TABC GS Reverend Dr. Tawk Liam Bawi in kan biakkhawmnak Pathian kut ah hlannak in neihsak ding. Bible Cathianghlim kan siar ta pei. I sunloihtu sawn kha ka sunloih ve pei i i hmuhsuamtu cu ka hmuhsuam ve ding. Jesuh in a hnenah, Kei cu thawhsalnak le nunnak ka si. Hi cungah hi vawleicung harsatnak in nun na sian ti lomi cungin Bawipa nunnak na laknak in Bawipa nangmah nih American ram in lam na van hruai hna i hika hmun tiang tluang te an phak khawh tikah hin Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Zeizong vialte hi nangmah khuakhanmi a si ti kan hmuh caah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Kan pa nih a nunnak in kan liamtak hmanh sehlaw Bawipa thihnak nih a tei khawh lomi a tantakmi thil tampi an um hna. A tantakmi a tuanbia hna si hna seh, a tantakmi a nunzia hna si hna seh, a tantakmi a lungput vialte hna Bawipa nang nih thlaw kan chuahpiak hram law Laimi vialte rualremnak caah Bawipa nang nih kan hman piak ṭhan hram ko ti zongah na zaangfahnak hal in thla kan cam ko. Ngaihchiami chungkhat chungkhar sawlawh rualchan vialte hna cung zongah na daihnak van ṭhumh thlak hram ko hna. Kan Pa, kan thlahnak a donghnak caan hmannak kan thawk ṭhan cang lai. Kan zeizong vialte hin na kut chungah kan in ap, na Thiang Thlarau kan umpi ṭhan hram ko. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Jesuh duhnak hmang bang sa hlah, thangṭhatnak in kan sak ding. A tleu a nuam kan umnak ding inn ṭha remcia in a um. Vancung khua kan thlen tikah. sunglawi nunnak lawmhnak kan hmu ding. Jesuh kan hmuh tikah nehnak hla ringpin kan sak ding. Zeitin tein kan ṭuanmi khi zuamnak in ṭuan cio u sih. Zonzaihnak kan tuarmi hmuah in Pathian in in hnem le ding. Vancung khua kan thlen tikah a sunglawi nuamhnak lawmhnak kan hmu ding. Jesuh kan hmuh tikah nehnak hla ringpin kan sak ding. Mipi kan zatein kan tosal pei. Tui caan i si thokin inntek thusimnak si ding i a sang sang tein inntek lam in thusimnak si ding i cui hnu cu Bible siar sermon sunnak casiar le laipuan khuhnak nunthuan thutawi video hmuhnak tiang kha zatein a sangsang tein din le kawh ṭul nawn lo tein bulletin vekin feh cio dingah nan za tein ka lo sawm. Tuisun ah hiti vekin caan ṭha in petu le kan program hmuahhmuah ṭha tein in kai hruaitu kan biakmi Pathian hmaisa bik ah min ka thangṭhat si. I tuisun ah lungawi thu rel cawk lo lakah kei in malte tawite lawng ka rel ding i a fanu Milan zain tam sawn kha run rel khi si. Kei ka rel dingmi sawn cu kan lamzin le mipi theih ṭulmi tete Dr. Za Hlei Thang i a lamzin i a ton a ton hmuhmi le amai thinlung put kha malten ka rel ding i hmaisa in hiti vek i timtuahtu zate par ah Falam khuanu khuapa siseh zate par ah lungawi thu hmasa in ka sim duh. Cule tuiṭum i kan feh dan hi mizan lam khal ah kan rel rero i America i kan rat ding khal hi kan saduhthah vekin a si thei lo caan a um i cu ruang ni ve khal kan ṭhawn hni hni khami par an ngaithiam ding kha kan zum i kan lung a awi. Cule America khal ah hmaisa bik ah service kan tuah i Mingladung airport khami mithi ruak kuang suahnak ṭheu ze sakhan ka ti mai ke palik zung hmai si khan suak ding kan si. Sinain a leng ah khan zinpi funeral tuah ding kan si nain Pathian remruatnak in palik zungpi pawl khan an kulh sung i hman kha in siang lei an kulh sungah kan hmang i phunphun rei nawn kan hman hnuah tlawngkai nithum zan nai 12 le minute 15 sin Mingladung airport sin kan hung pok i cuticun kan hung so vivo i tahan hi tuan i thlen kan tum nasa nain kan lamzin in le kan tikcu na daih lo ruangah khuathim deuh ah kan lut i mizan nih ka rel zo bangin tahan Lairawn khuapi sung ihsin hmuaktu ziangmaw tizat an um i a hmun ihsin hmuah kha duh tawk loin khin ah Natchawng lan lam khua pawl sin in rak hmuak i khati khan khuathim hnu ah kan lut. Tahan kan luh tikah nasa tein timtuahnak an rak nei ti kan hmu i Lailam tete thawn a hman hnih tlawng bualrawn a si khan kan feh i BTS hall ah khan ruang cu kan lut. Cuticun Lairawn nu le pa le mino ṭhalai pawl in zan an man i khatawk ah program kan hmang i zanvar mizan vek khan kan min kan lungawi zet mipi tampi pastor siseh khuaupa siseh tampi in in rak min i kan lungawi zet. Cui tlun ah a thaizing ah hitawk kan hung sauh ding zing kha zing ah biaknak lam in program kan nei sal la lai i cutawk ah malte ka vun rel sal duhmi cu kanmah Falam pengmi pawl i sunlawihnak lawng si loin ka u Dr. Za Hlei Thang i rak tuah suakmi le rak ṭuan suahmi sung ihsin tu ahcun Salem Baptist Church an ti i a rak din pek lai ahcun Tahan North Baptist Church ti si i Dr. Za Hlei Thang in Pu Za Cung Sawm in kannih Laimi Falam ṭonghmang, Hakha ṭonghmang, Tedim ṭonghmang pawl hi Tahan khuasung ah kan um lo i kawhhran kan ding ke ti kha sawm tikah aw an ti kan ding khawm i cuticun Pu Za Cung khan a cumi zan rori amah a dam lai ruangah thu le hla kha felfai tein a rel i kan rak theih fiang lomi tiangin kan thei i kan lungawi zet. Cuticun Falam le Halkha ṭonghmang kal kha zianghman pakhat le pakhat lakah hngirhngaunak um lo tein kutka zaw in lungrual tein biakinn dangdang kan rak din i Falam ṭonghmang pawl in El Bethel Church tiah minbun in kan rak ding i cule Hakha ṭonghmang khal in Salem Church, Salem Baptist Church tiah min an run thleng ve. Cuticun tuni tiang kan ding i annih hi kiangkap an din pek ihsin kan ṭong le kan hla in kan um khawm ding a si si an ti zamrang tein an rak paw koi kawhhran tumpi ah an rak cang. Kannih Falam mi pawl kha nuam teten kan rung ṭhanglian ve. Tun ahcun inn zaleng lo kan si ve i Pathian thluachuah a si ti kha kan hmusuak. Himi kan thlir sal tikah Dr. Za Hlei Thang hin Halkha e, Falam e, Tedim e timi miphun thleidannak zianghman Cusin kan hung tlung i a thaizing kha cu hin ah kan hung thlen tikah kan ruah ban lo pi in Sunceu khan sin khuanu khuapa in rak hmuak i Dr. Za Hlei Thang ruang nan rak hmuak i nan rak sunlawihmi par ah tam zet kan lungawi ropi kan ti i kan san sung i kan ton dah lomi hmuak awknak tiah kei cun ka rel i Kawl dah ṭong ka vun san a si le a ti hmat ka piu i ka hmuh dah kel lomi hmuak awknak tiah ka ti i article ngan ding siseh la hmuh dah lomi hmuak awknak tiah caluah ka tar men thei. Cuticun khitawk program khuanu khuapai program ṭhen hitawk kan rai mizan lam thu kha cu lungawi thu kha midang in run sim le kei. Cuticun anih hin CNF lam i hotu le CNF thawn hnaṭuan tlang ding i a feh khal ah hin thinlung pacang takin le thinlung pi cang takin Chinmi hmuahhmuah hin pakhat hmanh haw ding le rem lo ding kan um lo si timi lungput thawn CNF khal ah a rak fei. CNF a feh zik khal ah a nau ka si vekin ka feh ṭha maw ṭha lo ziatin na ruat in rak ti. Na theih zat kan thei lo i na hmuh zat kan hmu lo i nangmah na thu siseh fe aw fe aw hlah timi kei cun rel ban ding kha ka thei lo i tiah ka rak ti hngehnghei. Amah in ṭha ti a fehmi kha kan lungkim mi ka thlop zet i ka pompi zet. Cu ruangah anih hin ziang tik lai khal ah phun le hnam ti vek Kawlram sung i ummi hi pakhat kan si i a ti ringring i a tumtahmi khal bangrep te i kan feh theinak ding politics lam ṭongkam in ka vun rel a si le Pinlung Agreement vek i feh khi a saduhthah ringring a si i cu ruangah cumi tlaihsan in a feh ringring. Cu ruangah a nun ram, a nun lamtluan, a nun khuavel kan thlir sal khal a si len hi vek dokalawknak le pakhat le pakhat relsiat awknak ti vek pawl hmuahhmuah hi ani hrangah cun a ṭul lo a ti ringring. Mizan lam khal ah ka rel zo i Asile ka u ziang tin so himi relsiannak le soisel awknak hi tam zet um suka nangmah tan lo soisel ṭhevi ziang tin ha kan nih na nau le na sungkhat pawl hin pahnih khat te kan rak san kiau ko mi cu a um i a ro a mawi lo le a si lo tuk lawmam cu kan rak sang hau kho ka ti. Anih cun si kan sang lo ding nan nin nan rak ti cia mi kha cu liam ko seh la Kan san kha ṭul lo, mi tawh kha ṭul lo i, mi engtai kha ṭul lo i, mi thawi remawk lo kha ṭul lo. Cu ruangah kei cun pakhat kha ka sang lo ding i, ka san kha ṭul in ka thei lo i, ka san lonak ding san cu hi ka tumtahmi le miphun kan zaten hmunkhat i kan feh ding timi tumtahnak hi ka khuaruah le ka khuakhan le ka suangtuahmi pawl hi an theih fiang tik ni ni ah hmunkhat ah kan feh tlang leh ding ti ka thei i cu ruangah cun ka tumtahmi ka theihfel ruangah zohhmanh ka to lo ding i mi huat khal ka tuah lo ding i ka feh fe ka feh dan in ka feh ding. Cumi cu mipi hnen khal ah ka sawm dingmi le ka rel dingmi a si i mi pakhat in a sinak vek le a pian vek i thil a tuah i zalen tak i a hman awk hi minung umdan i thil fel bik a si i leilung tun human rights pawl khal in an aupi rero mi tongfang a si. Cumi cu leilung tun thil thupi bik a si a ti. Tuisun ah kan zaten mi te pa ai in ka lo sawm duhmi cu a tumtahmi huat awk lo i lungrual te kan feh tlang. Politics thu ah siseh, kohhran thu ah siseh, kan zaten amah duh dan lungrual te kan feh tlang kha lungawi um ka ti i tusun ah CNF pawl ta tampi ka hmu i cusin Halkha unau, Thantlang unau le Mara students pawl ta ka hmuh tikah aw hihi a tumtah mi hi tuisun ah ziang mazat a kim thlang a si ti hi fiang ten ka hmu i ka lungawi. Cuisin biaknak lam thu ah ka vun bet ding i anih hi mi piangthar thiamco ti cun ka hmu lo i a piangthar lo ti khan ka hmu lo i Pathian lawng in a thei i Pathian a duh i Pathian thu i kan pitlinnak ding nasa takin a tawlrel i cucu minung in pianthar le thar lo hi kan tah thei lo ruangah a pianthar le thar lo kha ka rel lonak a si. Cumi cu Pathian lawng in thei seh la Pathian hna ṭuannak hi an nasa takin ka thei i ziangah ti len kohhran siseh, association siseh, Laimi pawl lungrual te ke kan kar ding le Pathian thu hla zir dingin Bible tlawng tiang ong in le ṭan lain a rak fehnak par ah mak ka ti em em i kan hotu pawl le kan saya evangelist pawl i in zir vek kin ṭuantu le simtu kha kan hlawh man van ah a bang ding timi kha Pathian in khati vekin in zem ding a si len Dr. Za Hlei Thang hi van ah sunlawinak lukhum tam zet a ngah ka zum. Cucu kan saya pawl in zirh dan sin ka thei i cu ruangah ropi ka ti. Politics lam ah siseh, biaknak lam ah siseh, innsungsang lam thu khal ah ani mizirhnak hi a ngai nuam i a zaidam thlak i thlun khal a nuam i cumi kha a nunram a si. Tuisun ah hin thil dang hmuahhmuah hi cu minung kan si rua thi thluh ding kan si. Ani hi tuisun hi an i ne ta bik a si i cu ruangah a tantami kan zaten a nun hi cawn dingah ka run lo sawm. Ka lungawi. Nizan sun tini sun ah khan Cinmual tlang Cinmual zin ihsin Cinmual zin ihsin in rak hmuak i hmuah menmen a rak si lo. Zohhmanh fial loin hmuak a rak si i khai hmuah dan cu mipi thinlung lam ah mi te pai para ngainak lunglen ngainak thinlung kekkuai thawn hmuak a rak si ruangah hmual a nei tuk i kannih kan innsungsang thinlung ahcun a sun nasa i khatlam ahcun inn hnemtu khal ah a cang. Ka thinlung ah thu phunkim a rung lut. Khatlam ka ti, ka ti ahcun ka thinlung muril i sun nasa. Mi te pa hi America ram a thlen ah cap le cap ah khualtlawn a ṭul. Cu ruangah cun America rammi sinak a dil ṭul in a um. A nuar ringring. Asinain a netnak ahcun ka forhnak thawn amah khal a ṭul ti a thei i America rammi sinak a dil, a nuar cing in a dil. A dil phah khal ah a phun. Mi rammi si ka duh lo a ti. Cu tlun ah a tongmi pakhat cu ziang khal va siseh la ka thi a si ahcun a ti thotho. Ka thi a si ahcun ka ruang tal cu mi ram i ziam cuahco ka duh lo a ti cia. Khan ahcun a na hrih lamlam lo. Mi ram mi ka ruangpum ziamral ta ka siang lo a ti. Na siauh lua cu ngan ko aw la ka ti. Na ziam na, na ruangpum a ziam hrimhrim zik lo ve ka ti. Cun a hun ngan i a hmin a ṭhu i a ṭin. Cule kan ngah. Ka lo kam a cang te thei tawp in kan zuam ko ding ka ti. I a rundam lo ngaingai. A rundam lo ngaingai i cu khal ah a sibawi pawl in an hun sim kha cun in tiam sinsin in tiam sinsin i phurh na si ko ding kan ti leuhleuh i a khuitawk zawn ah phurh na si ding ti khi kan rel ah khin Falam a ti thotho. Ziang ruangah Falam a ti ti le kan umnak ngaingai tam sawn kha Tahan a si ko nain ka hun ti hrim ṭheo. Tahan ah kan um si ka ti ka thinlung ngaingai cu si cuang lo ve. Tahan timi cu Chin timi hmin a tel lo pi a ti. Tahan lamlam ah ziang, ziang so kan tuah ding a ti. A thinlung ngaingai in Falam ah hin a duh ngaingai i cu ruangah hun peh sehla khi kan dung nikum i a ra tlun tla kha inn zuk thawn a ra tlung. Ziang na tuah ṭheo ka ti, inn zuk ka hawl a ti. Falam ah inn kan sak ding a ti. Asinain a remcaan lo ruangah Falam ah khan inn saknak a remcaan lo ruangah oxygen pi thawn saya biak chom hnen ah kan pheh ding a ti. Ziang kan tuah ding ka ti. Sun thla lam ah inn hmun kaupi a um ding a ti. Sun thla lam ah maw ka ti si ti thotho. Cule a duhmi thlun khi ka tum tuk ruangah sabiak chom hnen ah cun oxygen burpi thawn kan va feh. Ziang a tuah ding ka ti nak lai ah sun thla ram ah inn hmun lei i hawl sak ko a ti. I khanah kha saibiak cawm in in hawl sak suak siseh la tuah kan nih inn sungsang hi sunthla khomi kan si ding. Asinain a remcang kha a rak hmu lo i a riah sezet i America kan va thleng kir i a thinlung cu a ṭhum cuang lo. Lal Nei Mang a ti. Sa biak cawm kha i hi biak sa kaw hmun ka hawl tirmi kha a ngah maw ti ziang ah maw cucu ka ti inn kan sak ding si i ti thotho ziang ka tuah ding i ka ti pangpar tla na cing ding i ti ti khuah phunphun tla na cing ding i ti kan nuam zet ding si si i ti thotho sun thla khua ah maw ka ti si e i ti thotho Falam i peng a si tak ah a ti men a thinlung ah khi a vakvai nasa Falam i um ding cu a ti ringring i khakha cu cem mai sehla. I himi ka relnak cu mizan ah khan Pa Run khan ziang ruangah Tahan um sawn loin Falam ah a phum cu a duh i ti ruangah a si. Khami ka run rel nang maw a thinlung taktak a rak bak bai tuk si ding. Falam um ṭeuṭeu zukpi thawn a ken hmanh ah zuk cu ziang ah maw na hawl rero ṭheu ka ti inn sak kha a rak tum tuk mi kha si thup ten amah cu inn pungsan hman khi i hril til ringring cu ka zoh duh lem lo asinain a thin nomnak ah ka ti kha kha ka duh kha kha ka duh ka hi ti bum men rero i a inn pungpi thawn computer pi thawn a ra tlung i duh zat vek khin ka tuah aw men ngaingai cu ka paih lo aw si khavek inn sak cu ai a rei rei thawn kei ka paih lo ka ti tu lai san ah cu contractor an um i ti bet bet ai Kawlram mi bum an hman man thawn khavek leilungpi tla in tuah sak ding ka ti a duh cuang lo khi a thintum ngaingai nih cu khati khan kan lan ding i mangbang zet pakhat cu miza tini sun i Cinmual kan ra thlennak tik cu ah khan i i a cem ni thawn ma a nazi kha a bang zik i khatin a run dam lo i me kan umnak ram i sizung a kai lai ah khan i sibawi pawl in hi a thaw a cem thlang ding i oxygen kan pek rero le cu a tuar nawn ding i a rei ding oxygen kha kan phoih a si le khun tu a cem mai ding in ti a tuar ding khui na hril sawn a tuar ding i a rei ding oxygen kan lak le a cem mai ding in ti ka ding ringring rei deuh hmuh cu ka hrangah ka duh i tuar ko seh rei deuh ka hmu ka hmu ding ka ti milai ka si vekin tuar ko seh ti kha ka hril cule nazi 4 le minute 35 hrawngah a cem a cem i Cinmual kan ra thlen nazi thawn khin a kaih zikin ka hmu i bere rawo a thei in ti ka biakmi cu a dang ziang hman ka be lo na ruang kha Falam ah kan lo thlenpi ding poi tam tuk a cem hlan lo na ruang kha Falam ah kan lo thlenpi ding ka ti cingcing a lungkim zat ko ding tiin ka zum a thei ko in ti ruangah ka biak rero nak a si i cun Khimi a tlawng ta lai ah khan mi te pa cu miphun dang tuk si khana kha second MBBS senior si an ca le a sah tuk rin lo pin kan hnen ah a rak thleng rin lo pin a rak thleng i tlawng le nan kai fawn i ziang ziangtin son na ra tlun ka ti tapung u nu te tein in fial i ca ka rak keng a ti ka ṭih tuk ziang tuahnak ah ka ti himi ca hi thupaw i ti mi pakhat a ra ding i a ra la ding a ti i a thaizing ah a tlung hlo rak thupaw i ti kein ka leilung ka lai ṭhuam ko sungah ka thup neta cu hi veng na tuah cun na ṭih lo maw ka ti a ṭongmi cu ka miphun le ka ram hrangah ka normi cu ka ram ka miphun le ka ram hrangah a ṭha ka normi cu ka hrangah a man hla tuk ka ti i ti tlan hlo men ka miphun le ka ram hrangah a ṭha ka normi cu ka hrangah a man hla tuk a ti tuah nawn hlah ka ti ngam nawn lo cu a duhmi tuah ko seh ka ti i mi te pa Salai Dr. Za Hlei Thang i kene cu a ram le a miphun hrangah a ṭha ti a normi cu ani hrangah cun a keneh a sunglawi bik tiin a sunglawi bik a si tiin a ruat i a hrangah cun a man hla tuk a ti. A keneh inn ta tan tami lakah a ram le a miphun hrangah a ṭha ti a normi cu a hrangah a man hla tukmi a si. Khakha a tangmi nauhak i si thokin upa tiang i kan tuah theimi si tiin ka ruat i ani hrang i a keneh lakah pakhat a man hla tuk a timi cu. a ram le a miphun hrangah a ṭha a simi a normi cu a hrangah a manhla tuk ka lungawi. Ka min cu Milan Za si. Tam sawn in cu mi te tin an thei. Dr. Za Hlei Thang i fanu upa bik ka si. Tusun ah lungawi thusim dingin hin ah ka ding i sinan lungawi thusim sim dingmi a tam tuk i ka hrelhmi tampi um ding in ngai thiam hram u. Hmaisa bik ah hmaisa bik ah ka pa i a duh kuah komi Chin ram le a ngai ringringmi Falam khua amah ra thlah dingah minung hi zan nan ra nan ra suak i kan lungawi tuk. Hmaisa bik in na pahnihnak ah hivek a ruak hmuaknak le sunlawihnak le tuni a netabik thlahnak tiangin Caan tampi heu le thazaang tampi cem in in tawlrel saktu Falam khua nu le pa pacang lemno pawl kom hrinhnam 12 i ṭuanvo neitu pawl Falam phunsang tlawngta pawl kom le Falam Baptist Church mino pawl cu sin Chawng Hall le biakinn i in ceimawi saktu nu kip le nu Angela Sui Cung Kim ti le rawl in timhtuah saktu Pu Hniar Nei Zul le Thlahmun khua pawl hnenah tampi kan lungawi. Cu sin acozah zung ṭuanvo neitu pawl, inntek FBC kohhran le FBA, ruakhumnak i caan in hmansaktu FBCA, LBA, CBC, CCIT, HBA, FCC, FECF, TABC, CACC le a tang tampi ka hrelhmi um lai ding. Nan zate par ah kan lungawi tuk. Chin ramkulh cozah i hotu CM Pu Salai Lian Luai le ṭuantu pawl ṭuanvo neitu pawl par ah khalah tampi kan lungawi. Falam i ṭuanvo neitu pawl lakah a hleice in pakhat ka rel duhmi um i mino tete pawl thatho zet le lungrual zetin hnan ṭuantlang ka hmuh tikah lungkim zet mi zan zan varnak ah siseh rawl an suang, hla an sak, upa pawl an kilkhawi, an ihmu thlang an ti nan ra to i hla an sak, zan an var, an lungrual zet hna tla an ṭuan tlang ciamco lungawi um zet khatin hna an ṭuan tlang ringring thei ahcun Falam khuapi tla ṭhangso vivo ding. Culen ka pa i nun thuanthu in tuahsaktu Salai B.A. Thang a thuanthu cauk in ngan saktu le a casuah man khal in bawmtu Salai Van Cung Lian le live in thlahsaktu Chin TV International pawl hnen kharah tampi kan lungawi. Ka pa in cah ta vekin USA ram ihsin Falam ah rak tlun ding i kan tawlrel tikah a thok pek ihsin kan buai chih. Kawlram cozah hnen ihsin khumpiuchat dil ṭul USA cozah hnen ihsin phurh kan siang si ti khumpiuchat dil ṭul US cozah hnen i dil cu kanmah a tantami a nufa le sungkhat pawl in kan tawlrel thei. Asinain Kawlram cozah biak ding ti tikah kan ti theimi um lo i an hnaṭuanpi CNF i ṭuanvo neitu pawl in a cozah in rak biaksak in tawlrel sak i kan lungawi zet. A nat lai sin siseh, sizung um lai sin siseh, a thih hnu khal ah a tangmi sungkhat unau pawl hrangah thla in camsak. Sumpai in kuat, taksa pumpak in in rileng kan lungawi tuk. Lung ka ti cia vekin lungawi thu sim ding a tam tuk i ka rel cawk lo ding. Ka hrelhmi um pang le sungte dang in tla in run bet sak leh ding i USA ram ihsin hitawk kan rak phurh hlan a thlahnak khawmnak kan tuah lai ah ka sim zau i tusun ah ka sim lala duh. Kei hi politician ka si lo, a si khal ka tum lo. Asinain ka pa i fa ka si. Ka pa i a lungthli tum a tum a saduhthah hi Laimi hmuahhmuah hmunkhat te lungrual te hnaṭuan tlang a si ti hi fiang tuk in ka thei. USA ah khawmnak kan tuah lai ah America i ummi Laimi tampi an ra suak. Pengphun kim ihsin hotu ṭhaṭha an ra suak. Cumi ka hmuh tikah ka rel i ka pa cu lungawi tuk ding vanram in an i rero ding ka ti. Rangoon airport kan ra thleng i khawmnak biakinn hman kan nei lo. Zin ka pa palik zung hmai ah kan ding khawm cu lai khal ah Rangoon i ummi peng phun kim in Laimi pawl an ra suak thlu. Ka pa cu lungawi tuk ning. Tuisun a ne tabik a thlahnak ah Falam khuasung i mipi pawl siseh lamhla pipi in har zet zingpit tho in motor thon nan ra suak. A saduhthah vekin Laimi zaten hmunkhat te hi tawk biakinn ah kan ra thlah tlang a hmuh tikah ka pa hi vanram ah a lungawi tuknak ah a ṭap rero men ding. Cu ruangah ka sim zo ka sim sal ning ka pa i ruak par in Laimi hmuahhmuah lungrual ten na ṭuan tlang tum cio a si. Nan zaten ka lungawi. Kawlram khua kha ram hrinmi hrang dothleng duh ah leikil li tlaw Chinmi angka zalen sual maw Cawnzir tlak nun paral ṭha. Lungnawl fungthiam cinruang khuave taksa thlarau lam ni zulthiam ruat mu nei lo. Zawnruat ngil nei lunglo dai rial na can tiang kan nunnak hi damter hram u ka pa kan hnaṭuan ning in ka nunnak khal ka siang. Sihmanhseh Bawipa na thu siseh ka nunnak pumhlum na kut sung ka lo hlan. luat lai pei ci le sel hring tlang zalem rawn in Sankhuk vanram tlei lai na rel na sul hnu ahcun maw mangla parṭhi rual le Cuicin mawi thaw zatial kut nem kan lo hlah. Kan nunnak hi damter hram aw ka pa. Ṭuan ding le tuah ding mi tampi kan nei lai. Thinlung kekkuai le mitthli thawn ka lo nge. Na hnaṭuan dingin ka nunnak khal ka siang. Sihmanhseh Bawipa na thu siseh ka nunnak pumhlum na kut sung ka lo hlan. Sihmanhseh Bawipa na thu siseh ka nunnak pumhlum na kut sung ka lo hlan. Thlaza camtlang si. Salai Dr. Zahlei Thang um dingah le hi leipar ah kum 75 tiang khualtlawnnak leiram luah i peng le ram le miphun hrang i hna ṭuan ding i rak suakter i rak semter i nungdamter i lam a hruaitu Pathian a hmaisa bik ah na hmin kan lo thangṭhat. A nun lai i a lungthlitum a saduhthah tuisun ah na kimter a si ti kan hmu. Kan Pa, kan Pathian, kan lungawi. A taksa a ruang hi hmun thleng ding i a saduhthah vekin na kimter bangin a thinlung i kan Lai miphun lungkhat thinkhat pu i kut ong zomaw i kut kayaw i lungrual te i leitlun dan thu ah siseh Pathian nangmai lam thu ah siseh ke kal tlang i hma kan lak tlang i kan nun tlang theinak ding hrang a saduhthah khal tuini ah a thar in kim hram seh. Mitthli for in thlan tiput in miphun le ram hrang hna a rak ṭuannak i ruangah cozah pawl i kaihkhih tiang le khum hrentar tiang tongin ka thi ding maw ka nung ding ti i zan ah thlaphang thinphang i suk le so a rak tlan a rak toihvahnak pawl siseh a ṭuan tuahmi sulhnu pawl siseh a simmi thu le hla pawl hmuahhmuah khal tuisun ah kan thinlung ah a lang fiang zet. Amah nungin kan hnenah thu sim nawn lo hmanh khal seh la cui a ṭongmi le a nuntuzia le a rak ṭuannak pawl le a lungput hin kan hnenah a tharin thu in sim. Hi vek i peng le ram le miphun i fapa ṭha in pek ruangah kan lungawi. Kan ram in hi vek miṭha le lungput dik tampi kan neih theinak dingah tla tharin thluachuah in pe bet hram aw. Kan Pathian ani hrangah tuisun ah tuah theihmi pakhat hmanh kan nei nawn lo. A hrangah kan dil thei sak dingmi thil ṭul khal a um nawn lo. A lungthitum a saduhthah pawl hmuahhmuah a kim theinak ding hrang i a fale a nupi khal i an saduhthahmi tla a thar in a takin kim hram seh. A sunmang hmuahhmuah a thar in famkim vivo hram seh. Kan Pathian a tantami khua le ram, peng le pi, nu le pa pawl in tuisun ah sunsak zetin ursun zetin upat zet i kan tuahmi pawl tla porok le hngalnak lamsawn si loin kan Pathian kan i khal in hivek lungput kan neih a ṭul ve. A keneh kan thlun i kan zawh a ṭul ve ti lamsawn theiawknak thar in petu ah tla cang hram seh. A hleice in a innsang nu sayamah ni dong hrang khalah thla kan cam. Leitlun nundam sung rinsan bikmi le duhdawt bikmi innsang pa in na hnenah in fehsan in colhsan tikah thuruah thuron a duh dingmi a kiangah a um nawn lo ding. Thurelpi a duh tikah a kiangah a um nawn lo ding. Cuvek caan i pasal hei mamawh zet i a um lai caan ah kan Pathian na hmuihmel a hnen ah cuang hram seh. Lungleng thinbang le lungzur ning hang i a um caan ah mitthli in hnul sak awla a lunglennak hmun ah nangin in hnem sak hram aw. A fale hrang khal ah thla kan cam. Mai Milan za siseh, Salai Zasan U khal siseh, mah le na ṭuan te ṭuan in an umnak hmun ihsin ka pa i ro in cah tami ti hi an thinlung ah caam ringring i peng le ram miphun duhdawtnak thinlung tla an thinlung ah nung deuh deuh hram seh. Hi a pai thihnak hin an hnenah thu a thar in in simsak hram aw. An thinlung a um ciami khal a thar in vang sinsin hram seh. Kan Pathian an nundam sungah nangmah ṭihzah in pai duhdawtnak le pai rotanmi pawl hrelh lo te khor ngah suaktu an si theinak dingah siseh, an innsang veve nun tu khuasaknak ziangtin kim khalah an hmai ṭhitu nang si ringring hram aw. An ren duh bikmi cu nangmah a pakhatnak si hram seh. Cui tuan ah miphunpi pawl hnenah si hram seh. An fimnak, an tha, an zaang, an thiamnak, an neihnak ziangtin kim khal na hrangah le peng le ram miphun hrangah a ṭhahnemmi an si theinak ding an hrangah thlaza kan cam. A rei hlan ah an umnak hmun US lem ah tlung ding an si. An lamtluan an fehnak ah an hmai ṭhitu nang si in an ke an vor in hruai in an dung in khor in an tlun in miro bangin tuam khuh hram aw, sultluang lamtluang zawhter hram aw. Cumi tu ni kan dil ngah lo kan hrelh tampi a um ding. Thlarau thinlung taksa i an ṭul an mamawh tiang i an par in a famkimter ding ruahsannak thawn rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Nan zaten Jesuh min in chibai ka lo buk hai. Tuisun ah Dr. Zalei Thang mi te pai ruak le a innsungsang a nu le fa le a duhdawttu a thlahtu pawl American ihsin Kawlram ah Kawlram ihsin Laitlang Falam tiang harsatnak phun zakip thawn retheihnak phun kim thawn rak hruai thlengtu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuisun ah duhdawttu kohhran hruaitu le nu le pa u le nau pawl ramleng in siseh ramsung in siseh Laitlang ram kip hmun le ram kip ihsin i mi te pa i nine tabik ni ah duhdawtnak thawn le laidannak thawn a ra thlahtu nan zate par ah keimah sungkhat pakhat ani in le ṭuanvo neitu pakhat a sinak in tampi ka lungawi ve tiah ka run sim duh. I tuini ah hin hi Dr. Zalei Thang i mi te pai ruak ah hin hi thusim thutawite sim ding tiah in rak thiah tikah a ngaingai te cun keimah hnak i sim ding mawi simtu ding cuang taktak tampi an um nain nain tawlreltu pawl le himi a ṭuanvo neitu pawl in keimah duhsaknak in thutawi sim ding in run ti tak ahcun kei khal lungawi zetin ka sang i thutawi an ti tikah kan program kan zoh tikah hin hi tam zet program tampi um lai ruangah a tawi ti a tawi taktak i run sim hi a ṭul ding. Yang a ti le kannih sini pawl le pastor pawl hi tawi ding an ti le sau deuh deuh sau deuh deuh ṭheo i na cun nan sini le pastor cu ka ti ṭheo nan thusim sau tuk in ti ṭheo i kan nih sini le pastor timi cu thu kan sim the lo le kan hlawh a hlo ve si ka ti ka duh ve lo na khan cun cun a sau deuh kha le in a ngai thiam u tiah zaangfak run dil ya ti le a thu hi sim ding tam tuk ka nei tam zet ka nei ziangah ti le tlangval lai te ihsin kha rak um tlannak tla kan nei cun a tawi bik in run rel sela i sungkhat kan sinak thawn cun pumpak in i duhdawttu a si thawn ne tabik ah hi naingan politic lam kan luh i himi khal ah khan kha ṭhazet tin thinlung takin in ṭhohkhantu le tha in petu pakhat a si tikah a par ah sungkhat kan sinak lawng si loin lungawi thu khal tam cu chim cawk lo ka nei i kan tonok tin te cun kan si bo ringring ko. Hmunkhat te hin kan um i house surgeon na kai lai fang ah kei faziar ka si rengkun ah ka thleng uthang tin sum thawn amah thawn kan rawl liah kan um tikah nih house surgeon na kai i bawlemen feh thul kan rengkun a um thul khati kan um tikah zan tin te kan komo i naingan ji thu kan rel ring ring i tuisun ah biakinn cu sinan amai in ruahmi khi amah mannak ah le mipi kan theih tla mawi ve ti kha i ka run bet duh nak ruangah ka run sim duh ke i anih a rak buaipi mi cu cu lai ahcun thawng khat zakua sawm sarih le kum ruk kum sarih kum riat kha ti vek hrawng a si tikah kum hnih kum thum federal pi thawng su sanit kan din ding cu lo ahcun Laimi hi cuti ngaingai ṭhanso a thei lo kho cumi din ding ahcun tlangpar mi siseh kanmah Laimi sung khal ah seh kan lungrual a ṭul lungrualnak kan din chuak a ṭul himi cu cumi lo cun ziang hman kan khual kan ram hrang kan miphun hrang ah hin hi ṭhansonak taktak kan tuah thei lo ding ho khawh i ti a ti ringring cucu kan rel tlang ringring zan tin te cumi ahcun voi ni khat ahcun U Thawng Luai Mang tuah in liam san zo Ramling Hmung in liam san zo cun kan unau Salai Vumu Lian Tin Thang ti pawl khal mual in liam san zo cu pawl an si i cuyak pawl thawn thurial tlang nak kan nei theu cu lai sin democracy federal pi thawng su kan din ding ti hi ari hla sak bang na sak tin zan tin rel cu kan thok ring ring i khatlam khatlam nun in simtu le khatlam khatlam ah Pathian thulam khal ah in hruaitu si i khatlam ah naingan zi cu mi cu a fehpi a buaipi bik mi a cil si ko cu lai fang ah cun cumi hlan khal ah som khimi i sin ni si te ka tu a rak kai lai sin Federal timi a rel paohpaoh cu kaih ṭhingting cuti ringring si. Federal cu khuai ṭhuat zi mu a si. Pi hrawng su ti kuai thluh tu ding su kuai thluh tu ding an si. Ral vek i zoh lai fang ah anih federal kan si ṭul ti ral ṭha cu ti rak au kaih khal a tong khum kha tong ṭhingting a tong khatin tekatu si tekatu siawan zamrang i ṭheh i zamrang i sibawi ṭuan nakin federal kan ti kha au ringring i cu tikah ral ṭha zet i rak au ngam rak ding thei cu sin Laimi sung lawng a si lo i Kawlram pumpi tlawng ta pawl thawn Kawlram huat huap in nainganzi a rak mu ban mi le a rak tawlrel ban mi pakhat a sinak te hi i khalai san ihsin uar um zetin a rak ṭang. Cu ihsin Laimi lungrual a ṭul a ti, Laimi lungrualnak ah a ti. Kan i cu malte cu kan thlun thei thlang. Chin Myo nih hrang ti vek le kan pum khat a ṭul a ti ruangah khan kan nih cu cumi ah kan thlun thei hrih lo. Tu upa kan upa Run le Siaci Biak Lian ti pawl cu khimi Dr. Hrang Tar ti vek pawl cu vek pawl thawk hin Lusei unau pawl hnenah Pu Pu Muan ti vek pawl hnenah khin ah Captain Uta ti pawl cu vek pawl hnenah an fe i a riak rorin Laimi kan si pum khat kan si ṭul kan kom awk a ṭul an ti a riak rorin an va riah hnawh i Chin Myo Ta nan tel lo cun a cang lo. Chin Association so nan lut sal ding. In rak kom ve ding an ti. Cu ti rau rian rak ṭang i Rengkun ah. Cun pi lam ah an feh. Cun Makui lam ah an feh. He tian rak ṭang cu ti khin an rak si zung. Cu ihsin a su chin kan unau pawl Laimi pum khat kan si nan tel ding. Nan tel lo ngah lo. Salai le mai ti khal kan fehpi ding. Kan zah cu salai kan ti ding timi pui. Cinung an rak tu i cutin an rak feh i kannih cu hausa zat a thlen hnu lawng kannih tek atu kan thleng. Cu ti vek cu in rak fah ve in rak sim ve ṭheo i cucu zantin kan rel mi ṭheo cu si. Kei cu nih suak ka sa i phunphun nih suak ka sa i a khat i dok thluah thlo an ti ciam co ṭheo i amah nih nih suak sai thiam lo ti vek thiam lo kha um har deuh le paluai paluai nih suak rel lo lai ti ring ring tin cu de ka rak pawl kan si tu sun na ka vun mang zat fam te maw. Cule cucu kan rak pat te dawhnak vun ti sehla tuisun ah a thuanthu le a thuhla pawl cu keimah i ka hmuhmi vialte lawng ka run rel men kei tampi casung i kan siarmi le kan theihmi cu a tam tuk zo. Facebook khalah cun internet sung khalah tampi an ngan na sa i tampi kan siar zo mian lam khalah sun lam khalah khati kan ti zo ruangah cumi kan run rel ciamco a si le tikcu kha saupi um lai ruangah tikcu tenren deuh in a tawi bik in ta bik ka sim duhmi cu Khrihfa lam khalah tu a naupa u lan mun cu na piang thar lo maw thar maw ka thei lo ti ve ti cumi cu kan i cu lam si lo sawn in a ziaza hi si te ka tu pakhat si mi piang tuk khi Korea minta vek in ani tlangval le khal a mawi tuk ani cu khi kan vah tlang ah hin hi an zoh rero theu i tin kan capo rero theu nangmah vek khin sehla ka ti kei cu fala tam tuk ka ngah ding ka ti capo ka ti theu i ni fala biak tla thiam lo pi fala tawl rel ciam co kha si lo ka hran thu khi Pathian thu he dui Pathian thu vekin ding zetin um i zoh ṭhim tlak in a um. I cun nuncan ziaza khalah zuk le hmawm le nomnak timi hrimhrim hi kan tlantlang le a kiangkap tahan khal ah kan um tlang. Kei ka lim posting ah tahan khal a reipi kan um tlang. Rengkun khal ah kan um tlang. A nuncan a ziaza hrimhrim Pathian thu thawi ding zet tein um. Si te ka tu cawng ta pakhat si duh duh i um thei duh duh i nuam thei mi piang pir tuk mi mawi zet si tikah cu duh duh i piat si thei le nuam thei si ko sadan cu vek a si lo i ziaza ṭha tein a um i cumi hi mi tampi in cawn tlak kan tluk lonak kan tluk hrimhrim lomi pakhat a sinak a lang. Pathian thu a duh zia kha cutin um. Cu sin a hung i tahan khal ah tu an run rel zo. Falam tong Laizo tong timi hi a hlo pang ding kan hlo duah do thlang a si hi lian luai tha ten tang hen uh a ti cucu in sizung theu si ko kan ti ni cu salai mai ti ve khala sak ziam Falam hla phuah he ti kurpin sak cucu Kan Laizo ṭong Falam ṭong hi a hlo thluh ding. Kan zin ci mu kha hlo thluh pang ding. Midang kan do a si lo himi hi. Kan ṭong le kan hnam le kan zin ci mu kan phaw thuk timi hi hnam dang kan do kan bukalan kan tuai kan ṭaih a si lo. Kan phun kan hnam kan zinci hmu le kan ṭongkam hi cu kan cawnsan ṭul, cawisan a ṭul. Himi hi mi ṭihnak le pontamnak ah thinphang in um a hlau. Himi cu kan mai raih a si a ti. Cucu au kiopi tu in run vekin cucu ar hlasak vekin a sak i a ong min thluh ko. Tam zat ong min tim. Cu na pathumnak ahcun Tayinta silung ngingo yi le federal pi thawng su a ti tikah cumi ruangah thawng khal a tlakpi ṭhingteng khal a khan. Asinain tuisun ni khua ah hin hi kei ka sim duhmi bik cu tuisun ah an a nungcang le a thuanthu cu tampi kan chim ding um nain cu vial in tawp sela a tumtahmi cu federal democracy pi thawng su kan din ding i cumi sin kan ram hi kum khua kan cak ding i kan lung a rual ding kan ṭhangcho ding cumi remawknak a um hlan sungah cun daihnak a um hlan sung paoh cu ziang ti hmanh in ṭhanchonak kha um lo ding doawknak le hramlak i hiti vek i retheih ti thi le nai thawi ka awk le umnak hi dai sela ti hi kei cu ka saduhthah bik a si a ti thawng dil kum 11 posting hin ah ka chiah i tu ar tikah ar tlung tikah in sin piah ka hnen ah ka inn ah a ra i Dr. pa mi te pa ziang ruangah CNF an na lut timi hi a ram kipin in sut a ti ziang ruangah i kan kuat tu khan tampi ziang ruangah ti thu in sut tam tuk hihi zaangfah ten nangmah hi tin in theh darh sak ko tha ten nangmah in sim sak tul vi bawin ziang ruang ka lut timi ka tum ta mi cu kan ram federal pi thawng su a din theinak dingah tum ta an ka si CNF khal cumi chan tum ta mi si hramlak i ka ongnak le thisen suak i ṭah le aihramnak le ral thawn khi rethei zati dawak hnakin cabuai par ah kan rel tlang ding i cabuai par ah kan to khawm ding kan tong ding i thu kan rel tlang ding nainganzi kan rel tlang ding cu daihnak kan tuah ding timi hi kei cu ka pom i cumi rinsannak thawn kei cu ka lut si cu ruangah cumi hi ka tumtahmi cumi a si ruangah cun ka luhnak san a si timi hi ṭha tein rak sim cak aw a ram ke sin phunphun in telephone in seh caan siseh cun hi kan kuat tu hi tam tuk an nei cumi cu in run sim sak aw himi cu kan khua kan ram ka duh dawt ruangah CNF khal in NCF mai sabil mah thu le daihnak le remnak hawl in kan ram pumpi ah federal democracy rampi kan din lai hlan lo ti rori nan tuah i cumi beisei ruangah hiti nan tuahmi par an kei cu ka pom i ka lut si ko keimah lawng ka si lo U Lian Uk Thawn cun hi Dr. Hu Lian Hmung Thawn cu sin Salai Kip Thawn cun Nang Lian Thang Thawn kan rel khawm i ne tabi kan rel khawm hnu ah kan lut i kan khual kan ram kan duhdawt ruangah kan tumtahmi cu cumi a si ruangah tu kan tumtahmi le kan beiseimi hi cumi tik cu a rung thlen ruangah cabuai par ah kan to ve ding i remnak kan rel ding ti ruangah ka lut si timi hi in run sim sak ko ate cucu i sin piah bik mi si cu tikah cun tuisun ah cun cumi thu te kha mipi hitawk i ra thlengmi CNF upa pawl siseh ram duhdawtmi nu le pa u nau pawl in siseh cumi cu amah in cumi thinlung a rak neihnak nih cu anih cu a rei zet zo i tuisun ni khua ah Daw Aung San Suu Kyi tu Nangro Taingpi khan pukui u song hu in rampi kan rampi ah remnak um hram seh tlangpar mi le hmunrawn mi khal kan zaten lungrualnak kan tuah pei lungkimnak sa chu kan tuah kei i federal pi thawng cu kan din pei tiah Daw Aung San Suu Kyi in a run au vi rampi in hruai i taingta nitin te tu cumi ah u song i hruaitu pawl khal tu ni ah kan hnen ah to ve mi CNF upa pawl hi hmalam ah hmahruaitu le sizung rotu zonzaitu pawl khal an si ve. Cutikah himi hi tuisun ah hin hi mi te pa i thu le hla riahsiatnak lam le lunglennak lam lawnglawng kha sim loin a saduhthahmi le a tumtahmi lam hi a beiseimi sawn lam kha kan fehpi ke i cumi cu lungrualnak ah kan thinlung taktak in thla kan cam ke i cumi ṭhokhan in kan zaten kan feh tlang a si le cucu amah duhdawt kan si. Cu ruangah cun cumi lam hoi in kan thinlung kha cumi lam hoi sawn in thlacam tlang in kan feh tlang kei u. Cucu tu ah kan cozah pi khal in cucu a zuam rero mi Daw Aung San Suu Kyi le Tamara Ci U Win Min siseh ṭavuan ṭuanvo a kaitu committee pawl siseh Taingta Khongsong pawl kan i Laimi ahcun CNF in u song i khatin an he ten tuah rero mi hi zamrang in ong min thei sela rual remo ten kan ram ah daihnak um in federal DP hrawng su in mah le pine ciara mah le taing ciara mah le suya ciarin mah le miphun le ram hrangah hello tiah na tuan theinak nawl na tuan theinak thu thuneihnak nei thei ding hi thla kan cam ding sawn a si. Tuisun ah mal takte a chin i khi ka hmuh tikah keimah hmuh ve men mi a sual khal a sual thei i a dik khal a dik thei. Tuihlan ah federal pi thawng su kan din ding kan ti ve ten tlangpar pawl hrangah tlangpar miphun pawl hrangah khuaithuat-zi an tuahnak i first step ah ti vek hin an hmu ringring. Asinain tuisun ahcun Daw Aung San Suu Kyi ku in tin inn u sawng i in hruai tikah atu taing pine pawl cu kan nih cu tlangpar mi kan si. Taing dita ci suya pawl vuanzi chuk pawl cun suya puai pawl kan tonawk tikah hin hi kum hnih sung te tuih cung kan vun nei tikah kan harsat mi cio hi kan ron a theo kan sharing kan tuah theo kan vun suinui theo cu tikah ziang ra suak ti ahcun taine taing ciar khal ah hin hi taine pine a sui ah hin hi lukpaing khuan hi a mal tuk deuh ziang ngai ngai man hi kan tuah theimi hi a rak um lo si lo sawm ti hi kan hmuh tikah taing a sui ah pawl khal in federal a sui ah kan si tul federal taing dih ta ci a sui ah kan tul himi hi tlangpar mi hrang lawng a si lo kanmah hmunraw nih taing a sui ah pawl hrang khal ah lukpaing khuan a pi a wah decentralization timi bahui ana pawl hi taing le pine ah hin hi tampi in hmiah hi rak tul si si federal hi tlangpar mi hrang kan rak ruat a si lo kan zate Kawlram pumpi hrangah taine pine zate hrangah a rak tul a si ti hi kan hmusuak ti hi kan tu ne tabik hi a thleng aw vivo mi tuilet si kan chi ni ah hi cutin a thleng aw vivo mi hmuhnak hi a thleng aw vivo mi hi a um ti hi tuisun ah sharing ka run tuah duh. Cu ruangah cun tu Dr. Zalei Thang khal a cumi cu a tul tuk ti rak au mi a si ruangah tuisun ah kan ngainak kan lunglennak le riahsiatnak pawl cu kan tawpter kei i a tumtahmi le a ruahsanmi kha tuisun ah kan zaten i kan ṭhauhkhan kei u thlacam le lungrual tak kan tlang kei u cu sin ti sanun ah tui ka run rel zomi amah i nuncan ziaza cun a felnak pawl tivek pawl khal hi mino tampi nu le pa pawl cu kan kum hi 60 luan zo pawl um 60 luan zo pawl kan um mino tampi in a nuncan ziaza vek le ca a zuam zia cun discipline ṭha tak i um zia pawl hi cawntlak minung a si i tu Ong Pai an re tho bek in Singapore tamra likuan zu in a the zok thu a cah tikah kan ram ah thiamnak fimthiamnak le kut character ti hi a cin sarikta ṭhatnak hi himi hi rau rauh ka duh bik himi rau ṭha rauh hi a thupi bik a si a ti vekin Dr. Zalei Thang in tuisun ah nuncan ziaza ṭha le cathiamnak fimthiamnak rau ṭha zet in rau i cumi hi kan zaten mino zaten kan cawn thluh kei amah vekin cathiam zet le ziaza ṭha zet kan si theinak dingah kan zuam cei ko u tiah mino hrangah ka run cah duh. Tampi ka lungawi Pathian nan zaten thluachuahnak le pahram seh. na ai hramnak kan hngilh lo ding. Na thisen suakmi na thlan hri pummi lungsung thuk ah phunmi na si. Na Lairampi in ka Laimi za in upannak sang bik kan pek. Na ram le phun in na keneh thlun in sunzam dingah ṭuanvo kan nei. Na thisen suakmi na thlan hri punmi lungsung thuk ah phunmi na si. Na Lairampi in ka Laimi za in upatnak sang bik kan pek. Na ram le phun in na keneh thlun in sunzam dingah ṭuanvo kan nei. Maw Lairam, maw Laimi, ram duntu arsi a ṭul e. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Hi Baibal cacang hi Dr. Za Hlei Thang mi te pa nih kum 2023 January thla ah kanmah CNF headquarter Camp Victoria phung a chim lio i a rak ka thimmi a si. Cu lio ahcun kanmah CNF kahdaihnak kan tuah ka te a si i camp a thar ah kan rak i ṭhial lio a si. Cu camp thar kan i ṭhial lak ahcun UCCF timi United Chin Christian Fellowship timi biakinn te kan dirh ve i cu biakinn ahcun mah Baibal cacang khan phung a kan chimh. Cu lio ahcun biakinn zong kan ngei kho rih lo. Thlam chung te ah kan rak i pum i cu lio ah hi thawngṭha hi a rak kan chimhmi a si. Nihin ah hi biakinn thiang chungah hin Dr. Za Hlei Thang a ruak thlah le kan Baibal ca nih kan cawnpiak bantukin maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ti bantukin Dr. Za Hlei Thang a nunnak kha ruat ṭhan in Bawipa thangṭhat dingah hi biakinn thiang chungah hin kan i pum. Dr. Za Hlei Thang cu hi vawleicung pumsa a nunnak in a kan liamtak cang. Asinain anih cu zumtu Khrihfa a si bantukin hi vawleicung pumsa in a nunnak cu liam hmanh sehlaw vancung kan Pa kan Pathian sinah a thlarau cu aa din cang tiah fiang tein kan zumh. Zungzal nunnak vanram ah um cang, vancung pennak chungah a lut cang. Vancung pennak cauk rang chungah a min cazin khumh si cang. Cucaah vancung pennak chungah lut i khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih sinah aa din cangmi Dr. Dr. Za Hlei Thang caah lungsiaherh ding um ti lo. Nihin kanmah kan tuah khawhmi cu Dr. Za Hlei Thang mi te pa hi vawlei cung nun lio kong kha ruat ṭhan in amah a nunnak hrimhrim nih Bawipa kan Pathian kha zeitindah a rak thangṭhat timi kha kan chim lai. Cucaah maw kan Bawipa le kan Pathian Dr. Hlei Thang nih hi vawlei cung a nun lio ah zeitindah na min an thangṭhat, zeitindah na duhnak a zulh i zeitindah a rak nun tawn timi hi atu ni biakinn thiang chung kan chim tikah hin kanmah minung cu misual mipalh lawngte kan si caah kan chim kan relmi hi ruamkainak si hram hlah seh, porhlawtnak si hram hlah seh, maw kan Bawipa le kan Pathian cu si caah zaido e hoi rilang e zingnu kan ngai sual hngin hlah law cunghlun e tek hluan van rua bang e maw kan Bawipa le kan Pathian na thiang thlarau in hung kan ṭumpi lo e. Kan dawtmi kan pa Dr. Zahlei Thang a rothla in rak hruai law nihin hi biakinn thiang chungah lawmhnak pek in upat pek kan duh ko. Nihin ni ah Bawipa na ṭang chungah din cangmi Dr. Zahlei Thang sinah nangmah min in nangmah thawng in lunglawmnak bia chim kan duh. Dr. Zahlei Thang mi te pa na liam sia maw herh lai ci. Atu na kalnak lampi hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih i thisen in a ṭawl ciami lam a si. Vailam tung in Bawipa Jesuh Khrih nih a phah ciami lam a si. Zungzal nunnak lam a si. Cu si caah na kalnak lam ah na ke maw va chuih lai ci, chukcho maw va pial lai ci, ui hmai maw va zoh lai ci, ar hmai maw va zoh lai ci, mi hmai maw va del lai ci, midang ram hmai maw hmai khah loin va um hna lai ci, na hmai maw va del lai ci, tluang tein va kal, ding tein va kal. Maw ṭhat va ti law, maw a num va ti ko, zeicahtiah nangmah na kalnak lam cu zungzal nunnak lam a si, vanram lam a si. Hi vawlei cung na nun lio na nun lio kong kha ruat ṭhan in maw na sia herh lai ci. Na ṭuanmi a tam liangluang, na tuahmi a tam liangluang, na thinlung dihlak tein na tuah, na nunnak dihlak tein na ṭuan. Na ṭuanmi le na tuahmi a tam tuk, na khualtlawnnak lam zong lamthluan a sau tuk hringhran, a sau liangluang ko. Na khualtlawnnak khuaza na phan, vawlei na cul. Kan ram le kan miphun caah, Chinram le Chin miphun caah tiin na kal. Na tuahmi, na ṭuanmi hi vialte kong ruat ṭhan in maw a pelte hmanh i ngaichih lai ci, a pelte hmanh na sia herh ti hlah. Nang cu miphun dawtu na si, nang cu ram dawtu na si. Khrihfa ṭha na si, biakinn ṭha ṭha na derh. Lairawn Baptist Church nih an philh lai lo, Aizawl in na dirmi Bethany Baptist Church zong nih an philh lai lo, Bethel Theological Seminary zong nih an philh lai lo. Chinram nih an philh lai lo, Chin miphun nih kan in philh lai lo. Na kainak Rengkun Sianghleirun zong nih an philh lai lo. University sianginn na rak kai lio ah Chin Taingyanta Sape nih Jinche Mu Committee timi khasara ah na rak tuan. Kha lio ah Rawn Laipa na hawi tha Salai Tin Mawng U zong heng khasaya lut ding in na rak sawm nan rak tuan ṭi. Atu ahcun ramdawtu Dr. Zalei Thang le Salai Tin Mawng U nanmah koi dua cu vanram ah nan i tong cang lai. Dr. Zalei Thang mi te pa na liam sia maw her lai ci. Nang cu ram le miphun dawtu na si. Paral ṭha na si, kam lo chuncha bang a dir ngammi na si. University siangngakchia na rak si lio ah kan Chin miphun zalawnnak caah tiah Chin lu nge mia ciampe chet timi ah na min na rak thu ngam ve. Cu ruangah ralkap cozah nih an nin tlaih, masala cozah nih an nin tlaih. Thong an nin thlak, thong thlak lawng za lo an ti, nang te lawng in solitary confinement ah an nin hren. Taih peih rori ke ing na rak ti tawn. Lawng tial hmai an hrenmi kong no tilim sia bang an nin hren. Kha lio ah khan kan Chinram le kan Chin miphun caah zei khua dah na rak ruah tawn? Duhnaw le zei khua maw na ruah tawn ne? Kong no e talim sia bang an nin hren kha e. Chinram e Chin miphun hna maw duai hnai la tiah kam lo chun cha mang fo na rak dir tawn e Dr. Za Hlei Thang aw. Nang cu miphun le ram dawtu na si. Miphun le ram dawtu cu Paralṭha nan si. Paralṭha cu thir cingcik zong nih a hlenh kho hna lo. Thonginn zong nih a khumh kho hna lo. Fei le nam zong nih a khamh kho hna lo. Cucaah cun pei maw 1998 democracy movement a rak chuah le cangka nangmah na kum no deuh na fale ṭhi Salai Ram Ling Hmung, Salai Lian Hmung, Salai Ngai Sak, Mai Ni Ni Awng te pawl he Chin National League for Democracy kha na rak dirh cu. Kum thongkhat le kum 90 kum election lio ah Falam peng mipi nih kan peng le kan ram, kan tlang le kan miphun kan ai aw seh tiah MP ah an nin thim. Sihmanhsehlaw ai zale maw fa ruang mang tawn aw. Mipi zalonnak pei kan ṭuan kan ti, thir cingcik le sianghnoi meithal in ramsa bang an kan dawi ṭhan. Thonginn le ralkap nih sachia bang na lam an in kham ṭhan hoi cang e. Cucaah ramdang tlik nih an phak. Nawlngeihnak an in pe duh lo. MP zung le hluttaw zong na rak kai kho lo, na rak zaam. Mizoram na phan, ram caah rian na ṭuan ṭhiamṭhiam. Delhi le Bangkok na phan, kan miphun caah rian na ṭuan ṭhiamṭhiam. Chin National League for Democracy kha exile in na hawile he nan tuah. Pu Hrang Hu he nan tuah, Pu Si Ceu he nan tuah. Atu ah Pu Hrang Hu na koipa cu na ruak hum ding ah hi biakinn thiang chungah hin a rak in hunh ve, a rak in thlah ve. Tlangcungmi ca, Chinmi ca lawng za na ti lo. Tlangcungmi vialte rualremnak caah Pi Thawng Su Taingyin Lumio Mia Democracy Phuaicho UNLD timi na rak tuan, na rak dirh. Canada na phan, Chin Forum na kan dirhpi. NCGB na tuan, MP zu zong na kan dirhpi. National Coalition Government of the Union of Burma ah Kawlram pumpi aiawh in vuanci na kan ṭuanpiak. Kha lio ah khan NCGUB timi exile government cu ralkap acozah nakin mipi nih an uar deuh i mipi nih an rak bochan deuhmi si. Kha ah khan vuanci na ṭuan. Sihmanhsehlaw vuanci ṭuan cu za lo na ti. Cucaah kum thong hnih le kum 11 ah kan miphun caah hriamtlaimi hriam a tlai i rian a ṭuan i a nunnak aa pe i a nunnak a thapmi CNF ah na kan luhpi. Nangmah CNF na luh ruangah Pu Lian Uk zong a lut ve. Salai Kip Khulian zong a lut ve. Nang Lian Thang zong a lut ve. Kha lio ah khan khuar kan khanpi hlah law nihin ni ah keimah zong hi hmun hi hma ah CNF Vice Chairman in ka dir hnga lo. Nangmah lamhruainak thawng a si. Ralṭha tein, ṭih lo tein hriam a tlaimi, meithal a tlaimi CNF ah chairman na kan ṭuanpiak. Kan Chinram le kan Chin miphun caah ngol lo tein rian na ṭuan. Europe ramkip na phan, US na phan, Stockholm ah bia na chim, Brussels ah lai na rel, London ah na dir, Dublin ah bia na chah, Ottawa na phan, Washington DC bawizung ah na kan luhpi. Australia na phan, a vaivuanmi kan Chin miphun vialte na pumh ṭhan hna, na komh ṭhan hna, hnangamnak na pek ṭhan hna. Thailand le India zong na phan, ralzam in a tli a vakmi kan Chin refugee vialte na zuan hnawh hna, na hnemh hna, na khamh hna. Naypyidaw ah daihnak khuakhan dingah na ra, Rangoon ah lai na rel. Kha vialte na rianṭuannak, kha vialte na khualtlawnnak kan ruah tikah kha maw e na khualtlawnnak lei le van, na khua le tlawnnak ram le luai, nang he cawl ṭhan ti loin ne nau bang ka ṭap lai ni chun e hlan e. Dr. Hlei Thang, mi te pa, khua le ram, fing le tlang, ti le va cu hmun ci an sori lai. Na khualtlawnnak ram vialte an hmun lai, na phaknak khua vialte an hmun lai. Nang belte cu na bau ruangmang cang lai. Kan nin siang hrimhrim lo. Asinain maw Dr. Za Hlei Thang aw, na lian sia maw herh hin lai. Na liam sia herh ti hlah. Ṭuan awk vialte na ṭuan dih cang. Tluat tlawn awk vialte na tlawn dih cang. Na thinlung dihlak in na ṭuan, na thazaang dihlak in na tlawn. Vawlei na cul, khuaza na phan, kan Chinram le kan miphun caah. Cucaah maw Dr. Za Hlei Thang, mi te pa, mi te nu caah na liamsia her ti hlah seh. Mi te le innchung ca zongah na liamsia her ti hlah seh. Zasan u le na tu na fa hna ca zongah na liamsia her ti hlah seh. Falam peng ca zongah na liamsia her ti hlah. Na fale an za cang, na pengtlang an cu cang. Falam peng nih lungfim tein na keneh an nin zulh lai. Falam peng ca lawng a si lo, Falam peng ca lawng a si lai lo, Zahau tlang ca lawng zong a si lai lo. Nangmah na rak ṭuan tawn bantukin Chin miphun le Chinram ca a si lai. Nangmah na rak ṭuan tawn bantuk te khan Kawlram pumpuluk le tlangcungmi vialte ca a si lai. Mi te pa Dr. Za Hlei Thang, CNF kan chairman, CNF ca zongah na liamcia her ti hlah. CNA ca zongah na liamcia her ti hlah. Chinram le Chin miphun ca zongah na liamcia her ti hlah. Na hawi le kan um, na ralkap kan um. Na lohma kan peh lai, na rian hma kan zulh lai. Na kene nih lam a kan hruai lai, na tuanbia nih phung a kan chimh lai. Cucaah democracy ca zongah na sia herh hlah, federal ca zongah na sia herh hlah. Na hawi le kan um, na ralkap kan um, kan rak peh lai, kan ṭuan rih lai. Kan ngol lai lo, na kan chim bantukin kan ṭuan lai. Atu na ratnak lampi, na lamthluan vialte kan zoh tikah Bawipa min kan thangṭhat. Na nun lio khual na tlawn tawn bantuk tein na ruak kuang in khuaza na cul ṭhan. America in na ra, Rengkun na phan, Chin miphun vialte pengkip tlangkip nih Rangoon airport ah kan nin dawn. Pathian kan thangṭhat, na cungah kan i lawm. Kalaymyo na phan, na rak dirhmi Lairon Baptist Church ah Chin mipi nih an nin dawn, Pathian kan thangṭhat. Bawipa sinah kan i lawm, na cung zongah kan i lawm. Falam na phan, Cinmual in kan in dawn. Falam ṭhawnghawlpi ah na riak, Pathian kan biak. Atu ah hi biakinn thiang chungah an hnu bik ah Bawipa min in kan in thlah. Bawipa min in thangṭhatnak hla kan sa, phung kan chim. Bawipa nang nih hi kan tuah kan sernak vialte hi thluachuah kan pek piak ko. Mi te nu le mi te le zasan u nan cungah CNF min in lunglawmhnak kan ngei. Atu bantukin nan pa ruak Chinram le Chin mipi sinah Chin mipi sinah nan rak phakpi caah CNF nih kan nin lawm hna, upatnak kan nin pek hna, salam kan nin chawnh hna. Falam khuami le hi biak chungah hi biakinn zong nan cungah kan nin lawmh hna. Falam mipi kan nin lawmh hna, Khrihfabu kan nin lawmh hna. Hi biakinn pi zong kan nin lawmh hna. Kawhhran upa vialte kan nin lawmh hna. Hi biakinn pi hi Dr. Zalei Thang a ca nan hun piak hi hi Dr. Zalei Thang ca lawng si loin amah a saduhthahmi le aa ruahchanmi Chin miphun vialte pengkip tlangkip caah nan biakinn nan kan hun piak a si. Nan khua nan kan hun piak si. Zalonnak nan kan phorh si. Cu si caah Dr. Zalei Thang mi te pa na liamcia herh ti hlah seh na saduhthah a tling ko lai. Atu hun hin na kalnak lampi hi Bawipa Jesuh Khrih nih thisen in a thenh ciami lam a si. Bawipa Jesuh Khrih nih vailam tung in a phah ciami lam a si. Zungzal nunnak lam si. Cucaah hi zungzal nunnak lam na kal lio ah hin maw ṭhat aw va ti ko, maw nuamh maw va ti te, hoi lo par va ṭo pa te rak i her ti hlah. Na chungle nih an nin thlah, na ralkap nih kan nin thlah, na khuami nih an nin thlah, na Khrihfabu nih an nin thlah. Chin miphun le Chinram nih zeitik hmanh an philh lai lo. Dam tein mangṭha. Pa bik hnen i sunnak biazai. Chin miphun i kan pa Falam peng Tlauhmun tualsuak Dr. Za Hlei Thang i netabik caan hmangnak mumek aw thawm cun zan caan i ṭanglingtertu biazai in cun ṭhansonak hnakin lungrualnak i thupit zia thei ciatu hrinhnam ramkhel hnakin Chin phunpi huap i lam in hruaitu na sunmang a tuanmi in a rah thlai an tlaiter pang maw? Nang cu kan miphun nunram hramṭohnak a simi zungthiam awnmawi calai le kawhram ramkhel rian pawl i kan pa bik na si. Miphunpi cannak ding i fimzirnak lam in hmuhtu le pawlkom cangvaihnak i zuam dingah meifar bangin kan zalam in tle. Asinain nang cun na duh zat hman na at ngah man lo. Soisel le dokalhnak cu tangpha ah hmangin na itsan men. Thlisia tisuar lak i thaw tein a ittu Jesuh bangin. Himi cun ṭuanman hnak ngah tam a duhtu kan miphun sung i ngette hrekkhat hrangah ralrin peknak darkhing a si. Nonawn pawl in kan lungawi. A si, Chin miphun in kan lungawi. Sullam neimi na nundan le khuaruah sang i na ṭuanmi cun miphun damnak ding hrangah sii ṭha bik in rohtu sibawi ṭha na sinak an langhter. Kum tampi na zir nain hlawhtling in na ṭuan ngah lomi sibawi na ṭuan in siseh, hriltlinmi na si nain tlamtling i na ṭuan ngah lomi MP na ṭuan in siseh, na kekar an lo ṭhukṭhunter lo. Hngetkhoh lungput thawn lamzin dik i na feh lai ah na hacang rial awn cu ṭek bangin a ring ko ding. Bawipa, hi bangtuk pacang ṭha cu kan miphun i na piangter ruangah kan lungawi. Bawipa, hi bangtuk pacang ṭha a neimi Chin miphun cu thlau thlalo tein cat bang loin thluasuah bawngmal kumkhua in burh hram aw. Amen. Lungawi. Hmasabik ah Cungnung bik Pathian i rem a ruahnak le Kawlram sung um Laimi Baptist Khrihfabu pawl i ṭuanvo pek ruangah Amah i kawhhran i pekmi a caan sungah ṭuanvo pek le rian khinh si bangtukin cumi ṭuanvo le Pathian hnaṭuannak hoih in tuisun ah Laimi i hruaitu, hringtu pa lei kan neimi lakah pa bik pakhat a si vemi Dr. Za Hlei Thang asilole Pu Za Hlei Thang a ruak a ruangpum par i caan kan hmannak ah Pathian thu thuthang ṭha simnak le ruahnak le thazaang laknak ah caan hmang dingin caan thiah ka si ve ruangah Ṭuanvo neitu hnenah lungawinak tampi ka nei i ka diriam, ka lung a hmui. Khrihfabu tlun ah siseh, misenpi tlun ah siseh, hnaṭuanpi zapi tlun ah siseh, innsang tantami innsang le a kawhhran pawl par ah siseh, lungawinak ka nei ti kha tawite simta hmasa ka duh. Hmasa bik ah Cathiang ka siar ding. Semtirnak bung 22 caang riatnak le caang hleilinak ka siar hmasa ding. Semtirnak bung 22 caang riatnak le caang hleilinak. Cule Abraham in amah Pathian in in pe leh ko ding ka fa tiah a ti. Cutin an pa fa in an feh vivo. Hleilinak ah a cui hmun cu Abraham in Jehovah Jireh tiah min a sak. Curuangah tuisan tiangin Bawipa i tlang ah ziang Bawipa i tlang ah ziang hmuahhmuah in pek a si tiah mi in an run ti ta. A pahnihnak ah Rom bungriat caang 28nak. Rom bungriat caang 28nak. Ziangtin kim ah hin Pathian cun amah a duhdawtu le amai tumtahmi vek i a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si ti kan thei. Kan nolh sal ding. Ziangtin kim ah hin Pathian cun amah a duhdawtu le amai tumtahmi vek i a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si ti kan thei. Kan siarmi kan cathiang, kan thinlung le kan nunnak ah Bawipa in a thar in thluachuahnak in peksak hram seh. Tuni hi riahsiatnak ni mitthli tlaknak kan hrawm oi, lungkuainak le riahsiatnak kan ṭawm oi hmunkhat te ah Bawipa hnenah thla kan cam tlang i amah kan thangṭhat caan a si nain khatlam ah mitthli tlak bu tein lungkuai bu tein a tantami nupi le fa le sung le khat le Khrihfabu le tu le fa u le nau rual le pi zapi hrang khal ah riahsiat ni a si bangtuk in khatlam ah Bawipa hnenah lungawi dingmi sunglawi zetin caan a hman ni si ah a si tiah ruahnak ka nei, sim duhmi khal ka nei. A kum kum 75 si i Jubilee dan in sim ahcun Diamond Jubilee san a si. A sunglawimi lungman khung san a nei tami si. A caan thu khal ah lungman khung bangtukin san nei caan a si i a thuanthu khal ah lungman khung bantuk bangtukin thuanthu nei si Pathian thluachuah ngaingai si. Duhdawttu Khrihfabu le zumtu u le nau Laimi Chinmi kan zate hmunkhat te ah caan kan hmang khomi hi a sunglawi ngaingai tiah ka ruat ve. Thu dangdang tampi sim ding khal ka tum lem lo i tuisun ah kan siarmi cathiang sawn ah ka feh chih ding i amah belte cu sungah tuni ah a hleice in zapi hi hmun ah caan kan hmang khawm thei bangtukin a dam lai ah a lut suak tikah Laitlang ah a ṭum kai tikah Kawlram ah a lut suak tikah a dam lai ah kan hnen ah a lut suak tikah a rak cibai ṭheumi, a rak hmuak ṭheumi, a rak sunloih ṭheumi, a rak upat ṭheumi a rualpi hmuahhmuah tla cu tuni ah ziang maw zet nan tel thotho dingah ka ruahsan i cu pawl tla cu nan lunghmui cuang ding tiah ka ruat. Nan diriam cuang ding tiah ka ruat. Ziangahtile a dam lai khal ah sunglawi te le upat tein a hmuaktu le a dongtu nan si i a ruangpum lawng in sersiamnak ram a thleng sal ti khal ah a rak hmuaktu le rak dongtu nan si i nan lung a hmui nan di a riam ding ti tla ruahsannak ka nei. Kan siarmi cathiang hi Abraham le a fapa Isak thu si. Leilung tlun Khrihfa mi nih zapi nih theih si. Laimi Khrihfa nih tla cu kan theih tukmi si. A hleice in Jehovah Jireh timi hrimhrim hi cu Laimi hmur le ka le kan hna nih a baihatmi si, a theihmi si. Amah belte tusun ah kan rel sal tikah Laimi a duhdawttu le Lairam a duhdawttu kan pu bik kan pa bik pakhat a simi Pu Salai Dr. Za Hlei Thang i ruang pumpar hi hi thu kan rel sal tikah kan rak ruah dan kelte a si le si lo cu ka sim thei cia lo nain ruah sal dingah lo sawm ka duhmi cu um ve. Tawi zong in sim ka zuam ding i Abraham hi semtirnak asilole Genesis bung 12 cang khat cang hnih kan siar tikah Pathian nih a ko i a fialmi cu a pekmi ram ah a hmuh dingmi ram ah feh ding si. A thukammi cu miphun tampi miphun tumpi pa ka lo sersiam ding tiah thu a kam. Semtirnak bung 12 cang khat in cang hnih te kan siar tikah miphun tumpi le miphun tampi i pa ah ka lo sersiam ding, ka lo pe ding, ka lo tuah ding tiah thu a kam. A fialmi a um vekin a thukammi um ve. Bawipa Pathian nih a mi a fa a fial tikah a tuah dingmi a fial i Bawipa amah nih a pek dingmi a kam ringrang cucu Pathian i a mi a fa thawn a pehtlaih dan si cu. Asinain khatlam ah cuti a thukammi cu miphun tumpi pa si dingah thu a kam i Abraham nih Pathian thu a si ruangah Pathian hnen rori in a theihmi Pathian i aw rori a theihmi Pathian thukam a si ruangah cui thukam zumnak thawn ruahsannak thawn a feh bangtukin caan tampi ah a tlolhmi tete a sambaumi ziangmawzet um hmanh sehla Bawipa i thukam a fuh sal ringring i a feh bangtukin fapa te pakhat a pek i Isak. Asinain Genesis semtirnak bung 22 cang khatnak cang hnihnak in kan siar sal tikah cui fapa neihsun Isak kha i pe aw a ti sal. Miphun tumpi i pa ah ka lo tuah ding tiah thu a kammi Pathian nih fapa pakhat te lawng a pek. Cui fapa pakhat te lawng a pekmi kha Pathian nih thu a kam betmi cu semtirnak bung 21 cang 12 nak ah semtirnak bung 21 cang 12 nak ah thu a kam betmi le a fianter betmi cu himi na fapa Isaac Isaac sung hrimhrim ihsin miphun tampi le miphun tumpi ka lo pe ding si a ti leh thotho. Miphun tumpi a pek dak ning i thu a kammi cu fapa pakhat te lawng sung ihsin si i semtirnak bung 22 kan thleng tikah A cumi fapa te kha na fapa kha hruai awla Moria tlang ah fehpi awla ka lo hmuh lai dingmi tlang ah kai awla hi na fapa te kha that awla mei khang awla khanghnak raithawinak pek awla tuah awla i pe aw. Pathian Abraham nun ah Pathian nih a kammi thukam cu miphun tumpi pa si dingah thu a kam i a pekmi cu fapa te pakhat si. A dil salmi cu cui a pekmi a neihsunmi fapa te pakhat kha a dil sal. Cui fapa te a neihsunmi pakhat a that ding i mei a khang i a pek awkah ziangtin si miphun tumpi pa cu a si thei ding. Abraham i nunnak ah Pathian hnen in a rami thu veve a si nain miphun tumpi pa sinak le neihsunmi fapa pek ding timi dilnak thukam le Pathian i fialmi kha a kalh awmi bak khi a bang. A kalh awmi bak a bang. Fapa pakhat te pek ah ziangtin si miphun tumpi pa si thei ding. Miphun tampi pa sinak ding ah a pek dingmi le zodang a si lo. Hi na fapa Isaac hrimhrim sung ihsin miphun tumpi ka lo pe ding a timi si fawn. A fapa le a dil sal, a thukammi le miphun tumpi pa si ding. A nunnak ah Bawipa i thukam le Pathian i thufialmi hi a kalh aw ngaingai vekin a nunnak ah a thleng. Caan tampi kan nunnak ah thil hi a thlun aw lawnglawng ah a dik tiah kan ruat i kan nunnak ah a kalh awmi paohpaoh a si ahcun pakhat Pathian hnen in si ding i pakhat cu leilung in si ding maw Satan in si ding maw ti khin ruah a ol te. Abraham nun ah a kalhmi thu pahnih a thleng i an pahnih te kha Pathian hnen in si. Curuangah Mirang pawl nih caan ngan i an an nganmi te ka siar dahmi te a ummi temptation hi logical a si theo a ti. Temptation seems logical. Satan i tukforhnak hi a um ang zetmi thil a si theo i asinain trials seem unreasonable. Pathian i hniksaknak hi cu a um ang lo tukmi khi a bang theo. Cucu Abraham nun ah a thlengmi si ve. Pathian hnen in a co ve ve mi a si nain miphun tumpi pa si dingmi le fapa neihsun pek dingmi kha hi thu pahnih a ziang tik hmanh ah a bang aw thei lomi le a um ang lomi sullam a nei lomi a thlun aw thei lomi a feh tlang thei lomi thu pahnih a bang. Asinain Pathian a theitu le a neitu Abraham nih cun Bawipa hnen in a rami fiang tein a theih ruangah minung ruahnak le minung fimnak le minung tuaktannak in a bang i bang aw thei lomi, a thlun i thlun aw thei lomi, a fei feh tlang thei lomi cu thuhnih kha a pahnih tein fehpi a tum. Curuang khalah a fapa a hruai i a khangnak ding thing khal a keng i a thahnak ding namtong khal a keng i a ṭemnak ding hri khal a keng awm tak an va thleng tikah a ṭem leh thotho si. Mei a muahnak ding mei khal a keng. Abraham nih Pathian nih a fial ve tein a fial tikah a tuahmi cu a ṭulmi a pek dingmi fapa a hruai i a thahnak ding namtong a keng i a ṭemnak ding hri khal a keng i a khangnak ding mei khal a keng i a alh dingmi tik dingmi thing khal a keng i Bawipa i fialmi kim tein a tuah i a fapa cu a hruai i a fehpi. Tuni ah hi hmun ah hmunkhat te ah Bawipa hnenah thlacam khawm in a rami zumtu u le nau Abraham nih hrelhmi te a nei maw ti sehla mi tampi thinlung sungah a nei ko nan ti men ding tiah ka ruat. Nan zapi cu ka ti cia lo. Abraham nih hrelhmi a nei maw? A nei ko. Ken lomi a nei maw? A nei ko. Ziangmi si tu a keng lo ti hi Khrihfabu i thinlung sungah zapi cia cu ka ti lo nain Laimi Khrihfabu i thinlung sungah Abraham nih hrelhmi a nei, Abraham nih ken lomi a nei. A ken lomi cu tuu a si ti hi thinlung sungah a um ṭheo. Asinain Bawipa Pathian nih a dilmi hi tuu a rak si lo. Pathian nih a fialmi hi tuu in a si lo. Pathian nih a dilmi hi tuu khal a si lo ruangah tuu ken a ṭulnak khal a um lo. Keng khal a keng lo, hruai khal a hruai lo. Ziang ruangah Pathian nih dilmi ah tel lo. Tu that awla tu in khanghthawinak tuah awla i pe aw tiah Pathian nih a fial lamlam lo. A fapa si pek dingin a fial. A fial vekin a fapa a hruai. Curuangah Bawipa i dilnak sung le Bawipa i fialmi sungah tu a si lo ruangah tu a keng lo. Abraham nih hrelhmi a nei lo. Keng lomi tla a nei lo. A tantami tla um lo. Bawipa dil vekin a fapa a hruai, a ṭulmi thing a keng, a ṭulmi nam a keng, a ṭulmi hri a keng, a ṭulmi thing le mei a keng, kim tein a keng thluh. Bawipa nih na tuah ding a timi hmuahhmuah fel tein a tuah thluh. Cumi thu le hla ngai rak thei thluh ve lomi a fapa nih ka pa thing kan keng, mei kan keng, nam kan keng, ziang zongza kimte kan keng. Khanghthawinak ding tu kan keng ual lo. Ziangtin si ding a vun sut. Abraham cu mi lak mi a si ve ko. Abraham a si ruangah Pathian a zum ruangah fapa ui lo tuk a si lem lo, a si cuang lo. Mi lak mi pakhat a si ve ko. Ṭih a nei ve mi, phan a nei ve mi. A fapa neih sun a ui ve mi pakhat a si ve ko. A Abraham soisel thu si lo nain thah le kaih le thah a ṭih caan hmanh ah a nupi hmanh ka nupi si lo tiah thuphan a per ve ṭheumi Abraham si cu. Mi cung cuang mi hleice, mi lak i cung a cuangmi, mi bang lomi, mi hleice pi a si cuang lo. Siangpahrang i kaih a ṭih ruangah, siangpahrang i thah a ṭih ruangah a nupi hmanh ka nupi si lo, ka farnu si tiah thuphan a sim phah ṭheumi Abraham si ko. Pathian nih a mi a fa a hmang tikah mi famkim bik khi a hmangmi si cuang lo. Mi lak mi kha Bawipa nih a hmang ṭheo. Amah belte amah i thu a fialmi a tuah i a thukammi a zummi pawl kha mangbangza in Pathian nih a hmang ṭheo ti belte cu Baibal ah fiang tein kan hmuhmi a si. Abraham a fapa a ui zet ko ding nain Pathian nih fiang tein a fial ruangah a fehpi ve. Cui thu a thei lomi a fapa nih a suh ruangah ziang si a ti. Abraham in amah Pathian in in pe leh ko ding ka fa tiah a ti. Pathian nih in pe leh ko ding a ti. Pathian nih in pe leh ko ding a ti tikah caan tampi ah Abraham thinlung sungah tlangpar ka thleng tikah tukawngpi in tukikawngpi in Bawipa nih in thlengsak leh ko ding tiah ruahsannak Abraham nih a nei bang tuk nawn nawn in thinlung thawn hi Bible ca hi siar pang olte. Khakha cu kan nih a siartu Bible tlangpar a thleng tikah tu thawn a thlengsakmi a siar ringringmi kanmah i thinlung thawn kan siarmi si. Reading into the text timi cu cu si. Kan thinlung pi thawn, kan ruahnak pi thawn kan siarmi si sawn Abraham thinlung sungah tu thawn in thlengsak le ding ti ruahnak pakhat hmanh um lo. Tlangpar ah an va thleng ngaingai. Tu dingin a ruat cia lomi Abraham nih Bawipa nih tu in pe leh ding tiah ruahnak a nei lomi Abraham nih cumi ruahsan in a fehmi a si lomi Abraham nih a fapa sawn kha a ṭem i mei par ah a ret i thing par ah a ret i a that ding i meikhangh a tummi a si. Pathian nih ti hlah a ti i a cawlsami thu kan thei. Curuangah hi hmun hi cui hmun cu Abraham in Jehovah Jireh tiah a min a sak. Jehovah Jireh. A ngaingai ahcun Abraham nih a ruahsanmi hi tuu a si lo. Caan tampi ah Abraham nih Bawipa nih in pe leh ko ding tiah a tong tikah a fapa hnen a tong tikah Bawipa nih raithawinak ding cu amah nih in pe leh ko ding tiah a tong tikah tlangpar ka thleng le tu in in thleng sak leh ko ding tiah Abraham nih ruat cia zum cia nawn in Jehovah Jireh tiah Abraham a tong cia vekin ruah pang olte. Curuang khal a si ding ka zum Laimi nih hi Bible te kan siar i Jehovah Jireh timi tongfang kha Lai theology tongfang kan hmanmi cu tum tumcop Pathian kan ti. Tumcop Pathian kan ti. A taktak ahcun Abraham nih a ruah ciami kha tu in pe leh ding timi a ruah ciami si lo. Abraham ruah ciami a um. Hebrew bung 11 Caang 17, caang 18, caang 19 kan siar sal tikah Abraham nih a ruah ciami cu Bawipa nih thu in kammi cu miphun tumpi pa si dingin in kam. Asinain in dil salmi cu fapa te pakhat lawng si. Neihsun fapa in dil sal. A thukammi cu cui fapa Isaac sung ihsin a suak dingmi miphun pi si. In dil salmi cu cui fapa thotho a si. Abraham nih a ruahsanmi cu Hebrew bung 11 caang 18nak ah cu, cu ruangah a thukammi cu miphun tumpi pa si ding ah thu a kam i a dil salmi cu cui neihsun fapa a dil sal ruangah Abraham a ruahsanmi cu tu a si lo. Hi ka fapa te ka that ding i Bawipa ka pe ko ding. Pathian nih a thukam vekin a ṭul a ti ahcun a ka thahmi a ka fapa kha a thawhter sal ko ding ti hi Abraham i ruahsanmi si. A ruahsannak kha Hebrew bung 11 caang 18 ah fel tein a ngan sal. Tu lamlam a ruahsanmi si lo. A fapa kha Bawipa nih a ṭul a si le a thawhter sal ko ding timi zawn kha Abraham i ruahsannak si Jehovah Jireh si. Abraham nih a timi Jehovah Jireh cu Bawipa i thukam par i a zumhnak kha si i tukawngpi a ruahsan thu a si lo. Tumcop Pathian a si lo. Tumcia Pathian si. Kan thleng sal ah a ṭha tiah ka ruat. Laimi kan theology kan Pathian thu fehpi dan ah Jehovah Jireh kha tumcop Pathian kan ti. Tumcop Pathian a biakmi nun ahcun tumcop nun a olte. Abraham a biakmi Pathian kha tumcop Pathian a si lo, tumcia Pathian si. A tumcia. Abraham a tumcia, Pathian a tumcia ve. Pathian nih na tuah ding timi hmuahhmuah a tuah ṭheh. Pathian nih na ti ding timi hmuahhmuah a ti ṭheh. Bawipa Pathian i fialmi pakhat khal a hrelhmi a nei lo Abraham nih. Laimi hi kan theological concept ka ti ding maw? Kan Pathian thu fehpi hi tumcop Pathian thu kan fehpi ruangah si pei maw? Tlawng kan kai khal le tumcop phun in kai. Hna kan ṭuan khal le tumcop phun in ṭuan. Thil kan ti khal le tumcop phun in ti. Ziang zong za tlacop le tumcop phun in ti hi kan Pathian thu fehpi dan khat in a si ruangah kan nun te sin a hlam ti hi ruah ding a um ko hmang tiah ka ruat ve. Tuisun ah Abraham i Pathian hi tumcop Pathian si lo tumcia Pathian sawn si. Tlangpar ah Abraham nih a fapa te thah ngaingai a tum tikah Pathian cu dik lawnglawng e khei hihi ka milai pa hi a rak si taktak ual a cang thei lo ding hi pa hi cu ka ti lo ahcun ti hehchet tiah Pathian nih hawl cop le tuah cop in tu a pek salmi si lem lo. Pathian a tum ciami si sawn. Pathian a tum cia vekin Abraham a tum cia ve. Kan nun hi tumcop nun a si lo ding. Ziangah ti le kan Pathian hi tumcia Pathian a si ruangah. Pa cu tumcia Pathian. Siar ṭheh tikah atu le fa sungah Pathian hnaṭuantu umsun Pastor Dr. Mang Hup Luai in hi tawk ah dingin a sang ding i cutin siar ṭheh tikah Pastor Dr. Mang Hup Luai hnenah ca inn hlan in peksak ding khal nan za tein kan lo sawm chih. A sang sang tein khatlam camhai thawn hlei khat siar a si ding. Cumi par ah bulletin ah in rak betsak dingmi cu camhai pasarihnak ah pawlkom dangdang timi ah khan Chin Christian Institute of Theology kha CCIT kha sunnak ca tel timi te kha in rak betsak dingah zaangfah kan lo dil kan lungawi. Khawm hruaitu in sunnak ca siartu pawl sunnak ca lawng siar ding si a ti nain kei kha lungawi thu sim dingah tawite khuanpiu ciami ka si keimah san lo cin khan cumi kha thlun ding si. Kan Chin miphun i kan pa bik a simi Dr. Za Hlei Thang a thi ti kan theih tikah a sungkua nupi le fale pawl in amai i tan tiam ta bangtukin Falam ah an rak phur ding a si ti kan theih ve ten kan lung a awi i cumi cu ti si ahcun Falam in kan ti thei patawp in sunlawinak le hmuahnak cu kan tuah a ṭul si ti kan ruah ruangah khuanu khuapa hohanak in vuinak program cangsuak committee kan din i tuisun ni tiang hiti vekin Pathian lamhruainak in ziangkim a tlamtling ruantu nan zate tlun ah kan lungawi a hleice in kan sim duhmi cu himi ziangkim tlamtling zet i ṭuanvo in laksaktu kan cangsuak committee secretary Salai Ngepi Thianuk Thang para committee hotu an in lungawi thu ka sim duh. A pahnihnak ah hi biakinn pi siang zetin ruakvuinak program hmang dingah inn rak siang siansaktu church pastor seh church chairman le deacon pawl ṭuanvo neitu pawl nan zate par ah lungawi thu committee hmin siseh innsang hmin khalin lungawi thu kan sim duh. Lungawi thu sim ding tam zet innsang lam in an sim ṭheh zo. Bulletin sung khal ah kan rak siar si le kan hmu thlu zo. Cumi sung sin pathum te ka sim duhmi a tangmi pakhat cu ziang si ti le tuisun ni ah Hakha khuanu khuapa siseh Thlantlang khuanu khuapa siseh nan hohanak in minung 100 lai hi tawng hmun ah sunlawihnak ruakvuinak program ah nan ra tel theimi taksa in na tel lawng si loin sum le pai ting hlei nga leng lo secang te pahnih ruakvuinak ah nan rak thawh. Kan lungawi tuk. Committee hnen ah in rak hlan i innsang hnen ah pekhlannak kan nei zo. Kan ruahsal tikah kan lungawi mei lawng si loin kan lung a hno i thu tam zet in ruatter. Hmailam khal ah kan Falam Halkha siseh sak le thlang Lai tlang Laimi tuisun ni in tansantu Dr. Zal Hei Thang i a tumtahnak vek i lungrualnak hmai in ṭhitu pa cancang in in hruaitu nan si vivo ding khal hi beiseinak thawn lungawi thu ka run sim duh i Lampa thlanmual kan thlen hnu ah Lampa thlanmual in Hakha le Thlantlang tlun cu a nai zat nain zaangfah ten ti le rawl kan timtuah sakmi hmun ah zanriah inn rak kilpi tengteng ding ah committee le sungkua aiawh in ka run lo sawm. Kan zaten ruak thlatu hmuahhmuah khal kha zanriah timlam cia thlu a si ti te kha lungawi thu pathim te pathum te ka run sim duhmi si cu. Sunnak capi siarnak ka nei ding. Falam khuanu khuapa, Falam Chin State, sunnak capi Chin miphun i kan pa bik pakhat a simi Pu Dr. Zalei Thang in March ni 17 kum 2018 ah leitlun nunnak in liamsan ti kan theih cun Falam khua misenpi cu riasia ninghang in kan um a si. Dr. Zalei Thang cu ram le miphun hrangah nunnak pumhlum thap in ṭuansuaktu a si hlei ah calai awnmawi le nunphung khaisang dingin tikcu le caan zate le ruahnak zate pethluhtu paral ṭha huaisen sinak sul hnumawi in rohtu a si. Miphun hrangah arsi teu bangin lamzin in hmuhtu a si i catbang loin lungrualnak darkhing tumtu khal a si. A zirsuakmi sibawi thiamnak in mina tampi damnak a hmuhtir bangin a nunpimi lungrualnak lungput cun kan miphun damnak thlentertu a si. Lairam deirel Dr. Zahlei Thang cu zawnruahnak le dingfelnak thawn aan ka men si loin miphun hrangah ṭuansuaktu a si i harsat zonzaihnak le hremnak phunkim lakkhala ah Lairam thuammawi engtertu a si. Santhuan thu i rolung phuntu Gabriel hluan in Laimi hrangah van ralkap khal a si. Atu ah Dr. Za Hlei Thang cun a ser ringringmi Chin miphun le ram cu tansan in Bawipa i ṭangnem ah in colhsan zo. Tantami innsang hnenah hnangam daihnak le kan cung Pathian i hnemnak thleng hram seh tiin Falam khuanu khuapa in thlaza kan cam a si. ခေါင်းဆောင်ကြီးဒေါက်တာဇလိထန်းဤနောက်ဆုံးခရီးရှာပနအခမ်းအနားသို့ချင်းမျိုးသားတပ်ဦးတပ်မတော်မှပေးပုတ်သောဝမ်းနည်းခြင်းနဲ့နောက်ဆုံးဂါရဝပြုမှတ်တမ်းသွင်းလွှာပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံအတွင်းဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီထွန်းကား၍တန်းတူညီမျှပြီးအပြန်အလှန်လေးစားအတိအမှတ်ပြုမှုရှိသောအမျိုးသားယဉ်ကျေးမှုလူပောင်သည့်တရပိုပေါက်နိုင်ရေးအတွက်ရှေ့တန်းမှမမမမရပ်တည်ခဲ့သောအမျိုးသားခေါင်းဆောင်ကြီးဖြစ်သူချင်းမျိုးသားတပ်ဦး၏ဥက္ကဋ္ဌဒေါက်တာဇလိထန်းကွယ်လွန်သွားသည့်အပေါ်ကြံရစ်သူမိသားစုဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကဟချင်းအမျိုးသားပြည်သူများနှင့်ထပ်တူထပ်မျှဝမ်းနည်းရပါသည်ချင်းမျိုးသားတပ်ဦး၏အမျိုးသားရည်မှန်းချက်ပန်းတိုင်ဖြစ်သော Federal ပြည်ထောင်စုတည်ထောင်ရေးကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ပြန်လည်ရရှိရေးနဲ့ဒီမိုကရေစီထွန်းကားရေးအတွက်အထက်မှပေးအပ်သောတာဝန်ကိုအသက်ပင်တည်တည်အရေးပင်ခန်းခန်းကျေပွန်စွာထမ်းရွက်ပါမည်ဟူသောတန်ဋိဌာန်ဖြင့်ချင်းအမျိုးသားအလံကိုဆွဲကင်ပြီးအောက်ချင်းရဲ့တစ္ဆာကိုအရင်တီကာဘဝနေဝင်ချင်းအထိအဆုံးတိုင်ပေးဆက်သွားခဲ့သူခေါင်းဆောင်ကြီးဒေါက်တာဇလိထန်းကွယ်လွန်သည့်2008ခုနှစ်မတ်လ18ရက်နေ့ဒီချင်းမျိုးတပ်တဦးတပ်မတော်တစ်ဖွဲ့လုံးအတွက်ကျေစင်ကြီးတစ်လုံးကျွေသွားသည့်အမှောင်ကျသောနေ့ရက်ပင်ဖြစ်သည်ဤနေ့ဤရက်ဤအချိန်ခါကိုချင်းမျိုးတပ်တဦးတပ်မတော်တစ်ဖွဲ့လုံးကမိသုံးမျှမဲ့ပြောင်းနိုင်မေမဟုတ်တလို့ခေါင်းဆောင်ကြီးကိုလည်းအမြဲအောက်မဲ့တတိယနေမှာပါစေတကတူចောင်းသားဘဝမှကွယ်လွန်ခြင်းအဖြစ်မြန်မာနိုင်ငံအတွင်းအမျိုးသားတန်းတူရေးတိုင်းရင်းသားလူမျိုးများကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ပြန်လည်ရရှိရေးအတွက်ဥက္ကဋ္ဌကြီးသည်ထောင်နှန်းဆန်ရွေးတစ်လက်အန္တရာယ်မျိုးစုံရင်ဆိုင်ရွေးတစ်ဖုံအခက်အခဲမျိုးစုံကိုကြော်ဖြတ်ရင်းအသက်ပေးစားသွားခဲ့သောမြို့ချစ်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကွယ်လွန်သွားခြင်းသည်ချင်းမျိုးသားပြည်သူတရက်လုံးအတွက်အစားထိုးမရသောမဟာဆုံးရှုံးမှုကြီးတရက်ပင်ဖြစ်သည်ကျွန်တော်ဇလိတ်ထန်းသည်လူတန်းစားတရက်လူမျိုးတွေတစုဘာသာအယူဝါဒတစ်ခုဒေသတစ်ခုဤအကျိုးစီးပွားအတွက်အမျိုးသားလက်နက်ကိုင်လမ်းစဉ်ကိုရွေးချယ်ပြီးချင်းအမျိုးသားတဦးတို့ခြေစွန်ပစ်ဝင်ရောက်လာခြင်းမဟုတ်ချင်းမျိုးသားတရားလုံးဤအမျိုးသားရည်မှန်းချက်ပန်းတိုင်ရောက်ရှိနိုင်ရဲ့အတွက်ရဲဘော်ရဲဖက်များနှင့်လက်တွဲပြီးအသက်သေးဆုံးတဲ့အထိ ခင်ဗျားတို့နဲ့အတူရင်အုပ်မကွာရပ်တည်နေမည်ဟုမှာကြားလက်ရှိသူကျွန်တော်တို့၏ဥက္ကဋ္ဌဒေါက်တာဇလိတ်ထန်း၏ရိုးသားဖြူစင်မှုတည်ကြည်မှုသစ္စာရှိမှုတတ္တိရှိမှုပေးဆပ်မှုတို့ကိုစံနမူနာထားပြီးခေါင်းဆောင်ကြီး၏မပြည့်ပြတ်သေးသောအမျိုးသားရေးတာဝန်များကိုဆက်လက်ပြီးဦးလေမတုံထမ်းရွက်သွားမည်ဖြစ်ကြောင်းဤဝမ်းနည်းတဝင်လွှာအဖြစ်ခေါင်းဆောင်ကြီး၏ရုပ်ကလရှက်မှောက်တွင်ထပ်မံသတိပြုပါသည်ဥက္ကဋ္ဌကြီးဒေါက်တာဇလိတ်ထန်းပရိဒီသူပုံလာရဖြောင့်ဖြူပြီးခရစ်တော်၌တည်ငြိမ်အေးချမ်းစွာထာဝရအနားယူစေကြောင်းစန္ဒပြုရင်းချင်းအမျိုးသားတပ်ဦးတပ်မတော်မှနောက်ဆုံးကာရဝပြုအပ်ပါသည်ကြံရစ်သူချင်းမျိုးတပ်တပ်ဦးတပ်မတော်သားများ Global Chin Organization, GCO. General Headquarter, Falam, Chin State, Myanmar, riahsiat pinak. Kan in sanzatmi Pu Dr. Za Hlei Thang in mual in liam san thu kan theih i Global Chin Falam Organization in upatnak le riahsiat pinak himi capi thawn kan rak tarlang a si. Dr. Hlei Thang hi Rangoon University a kai lai ah kaikhihnak tiang tuar in siseh, doctor a ṭuan hnu Tahan Lairawn ah harsatnak tampi tong in siseh, 1988 Kawlram buainak a suah ihsin 1990 hrilawknak tiang ram le miphun duhdawt in rin um zet in rak hohatu le rak kaihruaitu a si. 1990 kum ralkap cozah in hrilawknak a tuahmi ah Chin National League for Democracy CNLD hmin in Falam Constituency 2 ihsin MP ah hriltlinmi a si. Kawlram a suahsan hnu Mizoram, India le USA lam ah lam i a um hnu khal ah miphun hrangah nasa zetin ṭuan vivotu a si. Hi vekin Chin pacang ṭha in Chin ram hrang i mahte thutawp reltheinak ngah ding hrang tiang a zuam rero lai ah inn tansanmi hi cu tuarthiam a har zet. Chin ram le miphun hrang i a zuamnak sunmang pawl le a keneh hi tuisan mino le upa zaten kan sunzom dingmi rothil a si. A tantami a nupi le a tufa le a sungkhat unau zaten thinlung takin kan tuarpi minung i pek thei lomi cahnak daihnak le hnangamnak cu Pathian in pe hram seh tiah thlaza kan cam a si. Global Chin Falam Organization. ချင်းနှစ်ချင်းခရစ်ယာန်ဖွဲ့ချုပ်ဗိုလ်ချုပ်လမ်းကျင်မော်ရပ်ကွက်ဖလားမြို့303 303တစ်ချင်းပြည်နယ်ဝမ်းနည်းကြောင်းသဝဏ်လွှာရက်စွဲ2018ခုနှစ်မေလ9ရက်အသက်ရှင်တော်မူသောဘုရားသခင်၏အလိုတော်ကိုဝန်ခံလျက်ချင်းလူမျိုးများစည်းလုံးညီညွတ်ရေးကိုဥထိတ်ထားသူချင်းလူမျိုးဖြစ်ခြင်းကိုဂုဏ်ယူဝင့်ကြွားသူအဟအတခက်ခဲပေါင်းစုံကြမှချင်းလူမျိုး များအရေးကို ရှေးရှုလျက် ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး၏ ဥက္ကဋ္ဌတာဝန်ကို ရွပ်ရွပ်ချွံချွံ ထမ်းဆောင်ခဲ့သူ ဒေါက်တာယလှေထန်းအား ချင်းနှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်မှ ဂုဏ်ပြုမှတ်တမ်းတင်အပ်ပါသည်။ ချင်းနှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်၏ အမဟာခံသင်းတော်တစ်ပါးဖြစ်သော El Bethel Baptist Church နှင့် အမဟာခံနယ်အဖွဲ့တစ်ပါးဖြစ်သော Liron Baptist Association ဖြစ်မြောက်ဖြစ်ပေါ်လာနိုင်ရေးအတွက် အားကြိုးမာန်တက် တပ်အားတရွေ့ဦးဆောင်ခဲ့သူ ဓမ္မမှုတော်ဆောင် မြောက်များစွာမွေးထုတ်ပေးသော Bethel Theological Seminary ဖွင့်လှစ်နိုင်ရေး မိမိနေအိမ်ကိုပင် အသုံးပြုခွင့်ပေးကာ ရွပ်ရွပ်ချွံချွံအမှုတော်လုပ်ငန်း၌ ပါဝင်ခဲ့သော ဒေါက်တာယလေထံအား ချင်းနှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်မှ ဂါရဝပြုမှတ်တမ်းတင်အပ်ပါသည်။ ဒေါက်တာယထေထံသည် 2018ခု မေလ18ရက်နေ့တွင် ငြိမ်းချမ်းသောခရစ်တော်၏ရင်ခွင်တော်၌ ထာဝရတန်ရှင်သန်ခြင်းသို့ အနားယူသွားခြင်းကြောင့် ကျန်ရစ်သူမိသားစုများနှင့်တော်၎င်း ဆွေမျိုးသင်္ခါမြများနှင့်တော်၎င်း မိခင်အသင်းတော် Frederick MD အသင်းသူအသင်းသားများနှင့်တော်၎င်း ထပ်တူထပ်မျှဝမ်းနည်းကြောင်းဖော်ပြ၍ဤဝမ်းနည်းကြောင်းသဝဏ်လွှာကို ပေးပို့အပ်ပါသည်။အမှုတော်မြတ်၌ တိက္ခာတော်ရဒေါက်တာလောဟာလင်းထွေထွေတွင်ရင်မှု ချင်းငြိမ်းချမ်းရေးအကျိုးတော်ဆောင်အဖွဲ့ CPTC ဟာခါမြို့ချင်းပြည်နယ်2018ခုနှစ်မေလ9ရက်ဝမ်းနည်းကြောင်းသဝဏ်လွှာပေးပို့ခြင်းခေါ်တော်မူခြင်းခံရသောဖခင်ကြီးဒေါက်တာဇလေထန်း၏ကျန်ရစ်သူမိသားစုများ CNF မိသားစုဝင်များနဲ့ဖလမ်းမြို့မှမိဘပြည်သူများအားချင်းငြိမ်းချမ်းရေးအကျိုးတော်ဆောင်အဖွဲ့မှနှုတ်ခွန်းဆက်သအပ်ပါသည်ကျွန်တော်များချင်းငြိမ်းချမ်းရေးအကျိုးတော်ဆောင်အဖွဲ့မှဖခင်တပွဲအတိအမှတ်ပြုလျက်အာကူအားထားရသောချင်းအမျိုးသားတဦးမှဒေါက်တာဇလေထန်းသည်2018ခုနှစ်မတ်လ18ရက်နေ့တွင်ခေါ်တော်မူခြင်းခံရကြောင်းကြားသိရသည့်အတွက်ချင်းငြိမ်းချမ်းရေးအကျိုးတော်ဆောင်အဖွဲ့ဝင်များယူကြုံမရလွန်စွာဝမ်းနည်းကြေကွဲမိပါသည်ဒေါက်တာဇလေထန်းသည်ချင်းအမျိုးသားတော်လှန်ရေးလှုပ်ရှားမှုတွင်ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး၏ဥက္ကဋ္ဌအနေဖြင့်စီတမ်းမှလမ်းပြဦးဆောင်ခဲ့သောဖခင်ကြီးဖြစ်သည့်နည်းတူ2010 2010 2012ခုနှစ်နိုင်ငံတော်အစိုးရနှင့်ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNF တို့၏အပစ်ခတ်ရပ်စဲခြင်းငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးပွဲများတွင်တက်ကြွစွာပါဝင်ဦးဆောင်ခဲ့သူဖြစ်ပါသည်2012ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာလဖလမ်းမြို့ပြည်သူများနှင့်တွေ့ဆုံပွဲတွင်ဒေါက်တာဇလေထန်းမှမိန့်ခွန်းပြောကြားရာတွင်သူသည်ဘာကြောင့် CNF အဖွဲ့တွင်ပါဝင်လှုပ်ရှားနေကြောင်း CNF ၏တော်လှန်ရေးသည်လူမျိုးနွယ်စုတစ်ခုမှပိုင်ဆိုင်သောတော်လှန်ရေးမဟုတ်ဘဲချင်းအမျိုးသားထုတရက်လုံးပိုင်ဆိုင်သောတော်လှန်ရေးလှုပ်ရှားမှုဖြစ်သည့်အတွက်ချင်းအမျိုးသားအားလုံးတယောက်မကျန်ပါဝင်သင့်ကြောင်းဖော်ပြသွားပါသည်ယခုဖခင်ကြီးခေါ်တော်မူခြင်းခံရပြီးဖြစ်တော်လဲချင်းလူမျိုးများကိုကြမကိုဖန်တီးပိုင်ခွင့်ရရှိရေးအတွက်သူ၏စက်ကပ်ကြိုးစားအားထုတ်မှုသည်ကျွန်တော်များချင်းငြိမ်းချမ်းရေးအကျိုးတော်ဆောင်အဖွဲ့မှအမြဲအတိအမှတ်ပြုလျက်ကာရပြုမိဖြစ်ကြောင်းသူ၏ယူပါယုံအမှန်တကယ်အကောင်ထဲဖော်ဆောင်ရွက်လျက်အမိချင်းပြည်နယ်တွင်ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးပေါ်ပေါက်လာနိုင်ရေးအတွက်တစိုက်မတ်မတ်ကြိုးစားအားထုတ်မိဖြစ်ကြောင်းဖခင်ကြီးခေါ်တော်မူခြင်းခံရခြင်းသည်ချင်းလူမျိုးများအတွက်ကြီးမားသောရှုံးရှုံးမှုဖြစ်ကြောင်းနှင့်ချင်းငြိမ်းချမ်းရေးအကျိုးတော်ဆောင်အဖွဲ့မှကျန်ရစ်သူမိသားစုများ CNF မိသားစုဝင်များဖလမ်းမြို့မှမိဘပြည်သူများနှင့် ထပ်တူထပ်မျှ ဝမ်းနည်းမိပါကြောင်း ဖော်ပြလျက် ဤဝမ်းနည်းကြောင်း သဝဏ်လွှာအား ပေးပို့အပ်ပါသည်။ Dr. Lal Uk ဥက္ကဋ္ဌ Reverend Tluang Ceu အတွင်းရေးမှူး။ Ca lawng siar ding an ti nain hi thu tu ahcun kan run lunglo duak ding i malten FPTP Falam phunsang tlawngta pawl kom in kan ui zet si ti hmaisa run rel kan duh i kan fim zirnak lam ah hmai hruai i zirchiamnak lam ziangtin kim ah Laimi lak i mi hmaisa sibawi mithiam hi vek i ram le miphun duhdawttu a nunnak rori in tui tlawngkai rero lai pawl thinlung ah in tuhtu kan upat zetmi si i anih vek kan caan hi cu sunralnak nasa tak si timi le kan tuar zet si timi kha hmaisa ka run rel duh. I culen himi ka siar ṭheh len FPTP Falam hruaitu pawl khan puan kha hmailam ah in ra peksak chih dingin ka run sawm bet duh. Falam phunsang tlawngta pawl kom Myanmar Mutu Study to be Useful Chin pacang ṭha Dr. Za Hlei Thang sunnak capi kan Chinmi lak i zirthiamnak lam mi hmaisa ram le miphun hrang theitawp suah i kan ṭong calai awnmawi le zaihla nunphung kilhim i khaisangtu Dr. Za Hlei Thang cun March ni 17 2018 ni ah mual in liamsan ruangah Falam phunsang tlawngta pawl kom Myanmar in kan tuar in kan sun zet a si. Ṭuanrel Committee FPTP Myanmar dated on May 5, 2018 si. Sunnak angka kum 1999 July ni 31 i BCM Bethany Baptist Aizawl radin suaktu kan pa bik Dr. Za Hlei Thang milungfim pa na din suahmi BCM Bethany Baptist Aizawl cu Pathian thluachuah dong in pitlin lam a pan ding vo lai ah kan ruah ngam lomi mual in liam sen ti thu kan thei tikah kan thin a ṭhawng in kan thla a ṭem tuk ee. Sunlawih le cawisan tlak pacang ṭha kan arsi Na nehhnu na tantami BCM Bethany Baptist Aizawl in kan lo ui, kan lo hah timi langhternak ah hi capi le tuanlo puan hi na ruangpar ah kan run zar a si. Upa Lalnunzul Chairman, Upa Laldanzir Secretary. Falam Baptist Association, Falam Chin State. Kan pa Dr. Za Hlei Thang ruakpar ah FBA i riasiatpinak le thlahnak. Kan pa Dr. Za Hlei Thang nangmah cu Lairam le Lai miphun ṭhansonak ding hrangah ruahnak le tuahnak thawn zohṭhim tlak in hnaṭuantu na si. Lairam Baptist Association ding thei dingin le Salai M. Ben rak thawktu kan pa khal na si. Lai miphun ṭhansonak Lai miphun ṭhanso theinak le remnak a duhtu kan pa na si i ram le miphun duhdawtu le rinsan tlak in hnaṭuantu kan pa na si fawn. Ramkhelnak, zatlang nun le biaknak lam ṭhansonak duhtu na si vekin kan thinlung sungah na caam ringring ding i na sul hnu ah kan lo cingmang ringring ding. Kan nun neitu Pathian i lairel cu zohhmanh i kham theih le el theih a si lo ruangah leitlun nunnak in nunnak dang i na thleng awk cu poi kan ti tuk. Kan lo siang lo, kan lo ui tuk lai cing tein in fehsan cu Lai miphun hrangah zatlaknak tumpi a si. Dam lo hmanh awla na um ti kan theih hi kan hnangamnak a si ko nain ziangti ṭha maw ṭhenawknak leiram. Pathian in tantami nupi tefa tufa le unau pawl zate lo hnem in lo umpi hram seh. Paikane tlun in miphun ram le kawhhran hrangah hmantlak le rinsantlak nan si theinak ding thlazacamnak thawn Falam Baptist Association in sianlonak, uinak le kan riahsiatnak thu cu hi ca thawn kan langhter a si. A lo duhdawt sawntu Pathian hnenah siaherhmi um loin hnangam tein va cawl ko law tiah sianlonak tumpi le upatnak thawn kan lo thlah. April ni nga 2018. Hakha khuanu khuapa Hakha Chin ramkulh May ni nga kum 2018 Dr. Za Hlei Thang upat peknak roca Chin miphun vialte nih upat hmaizahmi kan pa Dr. Za Hlei Thang a kan liamtak cang timi thong kan theih tikah Chinram le miphun a daw biktu Chin pasalṭha pakhat kan sung cang tiin Hakha khuanu khuapa vialte kan ngaih a chia tuk hringhran. A tantakmi chungkhar cingla rualchan vialte le a chuahsemnak peng le ram hawikom dawt vialte nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna. Chinram le miphun dawtnak thlaici a tuh tami a keu hlan ah le a theitlai na hmuh hlan ah na kan liam tak caah na liam lungsia a herh tuk ṭheo lai tiah kan ruah ah kan ngaihchiatnak a zual khun. Kan pa Dr. Za Hlei Thang, nangmah cu mino na rak si lio, sianghleirun na rak kai lio in ram le miphun dawtnak he hruaitu ṭha dirhmun in na rak cawlcanghnak vialte MBBS degree na lak hnu zongah ṭihphannak phunkip he a khatmi ralkap uknak tangah ram le miphun na dawt tuk ruangah sifah harnak phunkip na rak in tuarmi vialte CNF ah hruaitu dirhmun in le federal ramkomh hmuh khawhnak caah na rak i zuamnak vialte ah bochan tlak pasal ṭha na si caah Chin miphun tuanbia ah philh awk a ṭha lomi zohchun awk tlak mi roling pakhat na si ko tiin upat hmaizahnak nganpi kan in pek. Chin miphun vialte hi lungrual tein kan um lo ahcun zeihmanh a si kho lai lo tiin na rak dirpi zungzalmi cu Chin miphun tuanbia biaroling a si zungzal ko lai. USA ram in na chuahsemnak Chinram na rak phanh tikah na dawtmi Chinram le miphun caah thluachuah bawngmal van ni za zong rak tlunpi chih law na saduhthah le na chunmang vialte zong Chinram le miphun a kan daw zungzaltu Pathian nih tlam tlinter hram ko seh tiah thlaza cam buin hi upat peknak roca kan in pek. Pu Siang Mang, Chairman, Pu Hrang Vung, Secretary, Hakha Khuanu Khuapa. Dr. Za Hlei Thang mi tepa hngilhlonak ro capi Tlahmun khua Pu Hrang Sin le Pi Khua Lian Cuai te fapa neihsun Dr. Za Hlei Thang nangmah cu kan suanvor zetmi le kan ui zetmi na si. Kan khua kan kawhhran, kan ram le kan miphun hrangah lam in hmutu le in hruaitu kan arsi na si. Na zuamnak, na zonzainak, na ṭuannak, na thiamnak le na dinhmun thangthar no pawl i zohṭhim tlak na si ruangah tlanghmun tefa pawl in san mureng kan lo hngilh lonak le kan lo sian lonak langhternak ah hi ro capi thawn kan lo thlah a si. Falam Central Nunphung Pawlkom sunlawihnak ca MP Pu Dr. Za Hlei Thang nangmah cu kan Falam Chin hrangah na tuah na tuan thei tawk in na rak tuanmi par ah Falam Central Nunphung Pawlkom in upat sunlawihnak kan lo pek a si. Suan Za Thang hotu Sibo Sungtuan. Siar ding kan ti ahcun bulletin sung i kan nganmi hi a tam zet. Zohman siar nawn lo tein tui caan ah hrelmi tete tla um ko ruangah Chin Christian Institute of Theology in sunnak cate an nganmi an peknak caan si ta hrih ding. Cumi ṭheh ah Chin Community of Adelaide, Australia in sunnak cate lam ah in rak apsak ding kan lo sawm. A dangdang te khal kan tikcu caan hi nazi 3 le mit 10 kan nei thlang i khilam caan hmang lai ding, tlung ding, Lairawn lam ah Hakha Thantlang lam ah kan si lai ruangah kan tikcu caan hman dan kha kan bulletin vekin kan fehnak kha a si. Cun CCA Australia in surnak cate peknak caan start rih ding. A dang hitawk bulletin sung i nganmi seh ngan lomi seh tampi a um ko ding. Ziang khal le kan tikcu caan cu hitihin kan feh ding i tui caan ah bulletin sung i a um vekin nun thuan thu tawi video hmuhnak a si ding i tui caan ah cumi kan za tein zohnak tlang tlangnak caan start rih ding. A nuammi lam tlun ding kan ruah tikah pakhat le khat kan duh aw ding. Pathian thawn hmun khat kan um tlang tikah kumkhua in nomnak a um. Za Hlei Thang a kan tantaktu a thlarau cungah siseh, a kaltakmi a nupi le a fa le tu le fa, ramchung ramleng i ummi nan dihlak cungah siseh, tuzan lei caan ah kan pa a dih donghnak ruah rak thla i Bawipa a thangṭhattu kannih vialte kan dihlak cungah cun Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Bawi Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai hnangam daihnak cu atu in zungzal tiang dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen. Chan zeizat hen dah Lairam ngakṭah bang a hram nawl har ruangah rincan tlak chin leng le val ṭha tampi cu inn rep ngei lo bang thing le ramtang hna ah ni na thla rel hna. Miphun dawt ruangah kan unau hna lu zeizat dah ram caah nunnak pe hna. Zunthing a thar e dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cu tin saduhthah remh cang lai zing ning a phu ko teinak thantar he rung i khir te Vairan zawt ngam lo siang hnuai meithal he chukcho a i hnor in Chin miphun caah nan tum a fah zia hi Pathian ngen piak ciami Chinram caah naisai kam hlah nan ti. Tu ahcun nan tum fingrei cat in cung khuazing nih khuacaan ṭha a rel cang lai. Zunṭhing a thar e dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah remh cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir te u. Kan cung thla tang pa le firuk bor hawi Chinmi phun dawt ruang i nun petu hna kha hitin vung chim u law. Zunkhung phor chin ram cu nihin ahcun chungmui a hung ṭian i zingkhua dei in ni a hung mang cang nan liam seher hrim hlah u vung ti u law. Zunching a thar e dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah remh cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir te u a phu ko teinak thantar he rung i khir. Tu caan ahcun Sergeant Gracie hnen ihsin a phu ko timi hla thawn upat peknak caan si hrih ding. Chan zeizat hen dah Lairam ngakṭah hram nawl har ruangah Rinsan tlang chin leng le val ṭha tampi cu inn rep ngai lo bang thing le ram tang hna ah ni le thla rel hna. Miphun dawt ruangah kan unau hna zei a thar e dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he run i khir te u. Vairang zawt ngam lo sianghuai meithal he chukcho a i hnor in Chinmi Na caan ṭha hmuahhmuah pek in ralṭha zet le zum awk zumtlak zet in hna na rak ṭuan zo. Na ram le miphun hrangah na tumtahmi le na ṭheh hrih lomi na hnaṭuan dingmi pawl cu na tantami na hnaṭuanpi CNF CNA in kan hlawhtling hlan lo kan rak pehzom ding ko ding ruangah ser lo tein rak cawl ko aw. Na hnaṭuanpi CNF CNA le na miphun in a sang bik sunlawi upatnak kan lo pek a si. Dam tein mangṭha. Bawi seh ti kan tuah kan tuahmi a si lo i a sunglawi hi hmun i a ra telpitu nupi fanau tu le fa zate ah siseh, chuahpi unau zate le kan tuanpi CNF.